Islamic microfinance is becoming an increasingly popular mechanism for poverty alleviation, especially for developing countries around the world. This microfinance service adheres to the principles of Islam as a form of social responsibility. Yona Islamic Microfinance is the Islamic microfinance of choice in the Gambia, trustworthy and reliable. At Yona Islamic Microfinance, we provide savings products, current accounts, financing products in conformity with Islam. In addition, Yona Islamic Microfinance also offers local and international remittances, Takaful Fund, management of Zakat, management of Awqaf, trading and investment, and building of strategic partnerships to bring financial services to the doorstep of the poor with donor projects, madrasas, youth organizations, women groups, and farmer organizations. Make a choice with Yona Islamic Microfinance today. For more information on Yona Islamic Microfinance, call 377-2151 or 983-2151, or visit Yona head office at Tipper Garage, Bakoteh, or visit any Yona branch located countrywide near you. Furunga feŋ mafaŋ ti Gambia, di karamben ke sigodi sate puru, banke yo mo ke ti duniya yaŋ ne World Bank. Koku di ŋaru burok banu manjum bobo te kaŋ mankuŋolen ku cik bukanak moli. E cike uyu nampo nampo di wono ra wan manju wo komide nene bete juk meti. Wano sani wajom di kapoya ke bukanak di wuroka woli wo mambi jow di wurung wokon. Udu karesi ko Gambia Social Registry. E cike ti bukanak wano sani wajom di mukana moli. Kankaŋ burum bokon banu manjum bobo te sen wurung au kena wurung mankuŋolen ku kan buroka banu manjum boku maŋum be kane de jaye focule ti bukanak. Kate ka jike buroka bu ko konem Social Protection Secretariat. Di fu temere feti office ti Vice President bo kote kalako. Ka wonora ku pankuŋolen ku cik molu. Wuresa wolu wano sani wajom di muyu. Sisiti ka solu, fulaka folu, bedi fubaja folu. Kurima ku kanu manjum kokote ŋa di muyu. Pankaŋ kurim kanu manjum pankuŋolen ku ramben. Kuro ka ke mo fameti Gambia di furunga fole la, di wano sani wajom di nafa yole la, yaŋ kote ŋaru de jaye focule ti wuroka weti mo fam. Kurima ku cila kanjo te cik, pankaŋ ne manji cike menu waita wolu weti mo fam nen ID card. Meti nano sani nan kuje mante ku cik waita u kila di kurima ku cila. A wanu manjum a ku cikum moli, paŋolen seni burum, munuŋolen manjali moli, nano sani nanu solai waita u kila. Babaj kuro ka kanu manjum koko te puru di office anu manjum yoko nem Gambia Bureau of Statistics, GBOS. Buku pankuriŋu di sisinde solu, manku ceŋu di ku ciku po. Wano sani wajom di fulaka folu. Bare kantu meti na nana nan ku cike moli. Nan furamben fubile a ware nu baj. Hani, jotu eno mo. Ubaj tuja buruŋaw be, burum buken, panuŋole nu baj tu nafa. Woto, fu cikaw fu, u kaŋ an anu manjum pambuŋole nu nampo di kapana kucila. Meti nafa anu manjum yoyo te bil, panka wa wanu manjum peniŋeru e jaye focule fanfaŋ di molu. Kuro ka kanu manjum koko te rok be ceŋ molu po. Ku kankaŋ bukan kanu manjum. Ku babaj suturai, banja kurima kolu, a ken lata juku ko. Di kurima kicila, kokonde wanku bukana burum. Na nana kuro ka keti GBOS kuriŋu lo. Wale ni jak manji mik di kuŋolen ku cik wano sani wano korum di aw. Kurimaw ke kuro ka kanu manjum ko ku cike me furunga fe mo fameti Gambia di ministry yole la yarongo mukana meti ka jamorak ko konni ka manjeno. We live in a day and age where technology is creating a world without borders, filled with unlimited potential to improve the lives of the people around us. Innovarex Global Health ushers in a new way of leveling the playing field with increased access to quality healthcare services delivered at your doorstep. Our qualified professionals are equipped with state-of-the-art point-of-care testing technology to conduct tests such as kidney function, liver function, electrolyte tests, body composition, hemoglobin, A1C, and many more services with the highest efficiency in delivering results. The addition to our flagship, Wellness on Wheels, more fondly known as WOW Delivery Service, brings the entire clinical experience full circle. IGH has remained committed to creating the future of healthcare delivery. Gone are the days of sending loved ones outside the country for basic medical services. Innovarex Global Health offers a new peace of mind and takes pride in delivering the quality of care we all deserve. Bari bii wo ke n kontaani baata le. Bari i naata le puru ka n na buŋ loo kuwo jiibee. Ite kontaanita le, Makura. Bari Ala ye a loŋ nte maŋ kontaani de. Makura, i kana ɲina ko ite niŋ nte bee le be tubaabuduu dulaa kiliŋo to. Wo mu tooɲaa le ti kay. Ŋa kodi baa kataŋo kii naŋ jaŋ puru i ye n na dulaa dadaa. Niŋ i taata n na dulaa to, Makura, Ala ye a loŋ n jusoo maŋ laa. A maŋ hani futa dulaa to, dulaa ndiŋ ndiŋ ndiŋ. Aduŋ biriŋ ite looroo kumaasee wo niŋ bii teema, a maŋ hani mee. Non, non, a maŋ mee. Tooɲaa loŋ. Kee, bari a fo n ɲe muŋ ne mu i la kulloo ti. Nte la kulloo mu baluwo le ti. Baluwo? Haa. Way, fo baluwo ka looroo fanaŋ ke le? I ka looroo fanaŋ ke le. Ɲiŋ kuŋ ne sooneyaata. Taa www.baluwo.com. Aniŋ Baluwo, i si i la bullooraŋ jooraŋolu bee saŋ, aniŋ i la kodoo la a si a tara i maŋ bataa. Jooraŋolu meŋ be ko simentoolu, keɲoo, babaroolu, nail, peruwolu, wo niŋ a ɲoŋ jamaalu. Taa baluwo.com, i ye ɲiŋ jooraŋolu bee saŋ i la dinkiraa baa to, aduŋ i te bataa la jee. Aniŋ Baluwo, i faŋo le marata i la kodoo la. Iyo, Ala la ke. Sila joma ke. Kuwo be Gariba ile, Ala baro jondo bayila. Joŋo ka fo wo ka bayi le. Bari Ala ye meŋ fo, joŋ te wo bayi la mume. Joŋo ka nata le wo ka bayi le, Mansa Talla. Ala ye meŋ fo, joŋ te wo bayi la. Fara la juloo ba kanu baa le la. Musu sondiŋo le ka ŋana wulu. Alaji Bora, Alaji Bora, i ni wula. Saliwa Jime, Saliwa Jime, Saliwa Jime. Suutiloo banta, mototilolu naata ye. Alu me fata su geluma, su geluma mete. Suwanu kura julu mu janfante ti. Ali m batu ŋa barakoo la Mansa Talla ye foloo. Ala meŋ daata baji bolu la, Ala meŋ daata konko balu la, Ala meŋ daata banku fata woro wuloo la, Ala meŋ daata saŋ fata woro wuloo la, baruma te a koto. M be Ala le kuɲuma loŋ na Ala ɲimamba. Mansa Talla maŋ kuu kiliŋ daa. Doolu be kumboo la, doolu be yele la, ɲiŋ Ala mu noolaa ti. A ko ate le togoo mu Ya Rahamani Ala. Ate le togoo mu Ya Rahimu, Ala te loŋ na. Ate le togoo mu Julu Jilali wala Kirami, Ala te loŋ na. Mansa Talla maŋ kuu kiliŋ daa, Alaji Bora. Baraka Jali. Ko niŋ n bota Mansa Talla dulaa to, n si baraka bula Seyiba niŋ Mamadu ma. Karoo kiliŋ Mamadu, tiloo kiliŋ Mamadu, Nimatullahi Mamadu, Hadiyatullahi Mamadu, meŋ be sali la Mamadu, meŋ be suŋ na Mamadu. Kiilaa togomandi moo meŋ ye fo niŋ i te suŋ na, i te sali la, awa kiilaa mantoolu bee niŋ suu. Niŋ ŋa baraka bula Mansa Talla ma, ka baraka bula kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. N si barakoo la ŋaara naani ye, Numu Kunda, Fino Kunda, Jali Kunda, Karanke Kunda, wolu bee buɲaa be ŋaaraya to, ŋaaraya mandi. Konte Jallo maŋ ke ŋaara ti, bari n bota ŋaara siyamaŋ to Gambiya. Alaji Bora Sisoko ka misiri baŋ, i ni wuraara jaliya la, i ni sumuni jaliya la, luŋ bee maŋ kaŋ. Togoo te musu bee diŋ na fanaŋ. Keejaŋ muumee niŋ toojaŋ maŋ kiliŋyaa muumee. Kuŋolu si lii naa ɲante lii ɲaa la. Ala la kunkuluma safee ka fisa niŋ mori safee ti. Jaloo ye m maa le fo ŋa feŋ dii. Yammaru, yammaru be ŋanaalu daa la. Ŋanamaa, ŋanamaa niŋ ŋana te kiliyaa la, Bora abarika. N ko niŋ diŋolu benta, Alaji Bora, moolu si buloo loo baraka diŋolu la duniyaa kono. Niŋ diŋolu naata, moolu si buloo loo duwaa jaabi diŋolu ma duniyaa kono. Duwaa le jaabita i ma, na duwaa le jaabita i ma, fa duwaa le jaabita i ma. Duwaa naa la jaaboo, wo mee jaabi kataatoo la muumee. Duwaa naa la jaaboo, wo mee jaabi dankatoo la muumee. Duwaa naa la jaaboo, wo mee jaabi haasidoo la muumee. Kuu bee juloo be sabali kaŋ na, joŋ sabali mee duniyaa fara la. Kasa Jawara. Kasa Jawara. Jawara Kirambi. Doolu ko Jawara di ko, m be ŋana le ma a nafaa. Musuyaa ko niŋ i maŋ lambeya tiɲaa muumee. Niŋ i keta musu ti, kana ke kuu la kuluŋ ti muumee, niŋ i keta musu ti. Kana ke jiitoo ti muumee. Musoo le ka bannaalu banke. Kasa Jawara, Jawara di ko. Niŋ i keta musoo ti, kana yilaŋ yilaŋ, musoo le ka mansakeelu wuluu duniyaa kono. Kasa Jawara. Niŋ i keta musoo ti, kana silaŋ muumee, musoo le ŋana jamaalu banke, ke fatiŋ jamaalu banke duniyaa. Wolu jamaana banta. I ni wulaa la jaliya la luŋ bee maŋ kaŋ. Sali Jobe, Sali Jobe fanaŋ be jee, Jobe. Ko m be ŋana le kili la Sali Jobe, Jobe niŋ Tirama, i ni wulaa la jaliya la luŋ bee maŋ kaŋ. Niŋ i ye a moyi Jobu Kunda, i ka ali Mama Fantarawale. Niŋ i ye a moyi Jobu Kunda, i ka ali Mama Tarawale. Niŋ i ye a moyi Jobu Kunda, i ka ali Mama Tarawara. Niŋ i ye a moyi Jobu Kunda, i ka ali Mama Dambele. Niŋ i ye a moyi Jobu Kunda, i ka ali Mama Dansira. Niŋ i ye a moyi Jobu Kunda, i ka ali Mama Jobaate. Niŋ i ye a moyi Jobu Kunda, i ka ali Mama Jobu. I ka ali Mama Sane niŋ Mane Turamamba. Turama niŋ Jonoba. Alaji Bora, abarika buɲaa la n ɲe. Buɲaa kebali maŋ buɲaa la diyaa loŋ. Konte Jalo te kuma la kodi kuu kaŋ muumee. N te kuma la mansayaa kaŋ muumee. N te kuma la tooboo kaŋ muumee. Bari ŋa kuma la moo le ma meŋ ŋa a lambee loŋ. Ŋa kuma moo ma meŋ ŋa a faŋ loŋ. Suuloŋ fariloŋ, yereloŋbali, wo la jali te n ti muumee. Tarimaa soto, wo la jali te n ti muumee. Fellandi wuluma wuloo la jali te n ti muumee. Alaji Bora Sisawo Kambisirima barika. M batu ŋa barakoo la ŋana ye, Ture Manju. Ture ŋana mandi mori. Jane ŋana mandi mori. Koma ŋana mandi mori. Bete Ŋana Mandi Mori, Sise Ŋana Mandi Mori, woli bota Mandi Mori, kanda lulolu bala Mandi kono. Diŋo be baabaa le bulu. Wallaahi. Niŋ i keta musu ti konna, niŋ i keta kee ti konna. Abaraka. Abaraka Jali Ahmed, Jali Ahmed. Abaraka. Abaraka baake, Jali Ahmed. Kay wo diyaata baake le. Sumuŋo diyaata baake. Naam. Baal bee bisimilla i la programme to. Sali, ñu ngi laa dalal fii si beneen Baadiya Kaca. Alaaji Bora, m bee fanaŋ bisimilla i la. Jali Ahmed, m bee fanaŋ bisimilla i la. Baake, Kumare Baan ko de. Wulli Baan. Wulli Baan, Wulli Baan. Ba la baanoo bee kontoŋ na. Moo wo moo ye a loŋ ko a be n jiibee kaŋ jaŋ ka bo diaspora, ka bo Gambia la jaŋ, niŋ talaŋ naani siita, minnu bee ka sii, i ka n na Baadiya Kaca batu. Ŋa a fo ali ye le saayiŋ Baadiya Kaca, ntolu be jaŋ ne pour ka aadoo niŋ cosaanoo faasaa ka sembentuyaa. Woto loŋ, ali ye a je lookuŋ wo lookuŋ ka jaloolu fee naa ali ye jaŋ ne, i ka kuma n ma, i ka kuma n na jiibendirilaalu fanaŋ ma, comme ka a ke ɲaameŋ doroŋ, Alaaji Bora, bari janniŋ n be duŋ na n na kacaa kono, n na sponsor meŋ ye a loŋ ko itolu le ye i buloo duŋ n na programme koto, itolu fanaŋ be tentu la baake, m be jayi la baake, aniŋ n na technical fanaŋ Fatou Sila niŋ Sire niŋ Mami, itolu fanaŋ ne masiŋo bala bii. M be itolu bee tentu la Alaaji Bora. Bari bii Alaaji Bora, ali ye a je bii n na setup-oo falinta le. N ka NJ Hair, bari janniŋ m bi naa la naŋ ka a la new product pour ka introduce, a ka minnu waafi. M be ali bula la le, atolu fanaŋ ye kontondiroo ke, aniŋ minnu ye a loŋ ko i be n jiibee kaŋ right now. Ŋa i bula, bisimilla. Kaari ko niŋ i niŋ Alfaa be siiriŋ, Sali. Góor moom boo toogee moom, foog nga, waaw, foog nga buuñaa ko, be bisimilla la, ye kontondiroo ke. Kontondiroo te jamfa la bii. Kora ye kontondiroo ke la a ye a baŋ. Comme ça ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ. M be ali bee kontoŋ na, ite Kasa faŋ, aniŋ Sali, ali bee be ɲiiɲaariŋ, ali bee be bendiŋ. Sali yaa ngi nice, Kasa be nice rek. Fo feŋ ka Baadiya Kaca lamoyi, m be ali tentu la, m be ali jayi la. M be n faŋo la sister kontoŋ na miŋ keta Neda Freda Gomez ti. M be a tentu la, m be a jayi la baake. Aniŋ m baa Kutu Konte, Atlanta, Atlanta, Georgia, Safiyatu Saɲa ɲolu. Bii m be ɲaamiŋ, niŋ n ko m be kontondiroo jamfandi la baake, Kacaa be, a be kuu doo soto la. Jali Hamme ye kontondiroo ke kooraa to silaŋ. A ye a baŋ fereŋ. Saayiŋ miŋ tuta jee doroŋ ka duŋ kacaa. Baake Bajaabi, Angleterre, baraka baake. Baraka Sali, sanse bi nice na. Xanaa lii moom bu paree nag, mën nga koo ñëw rek jox ma ko rek. Nice na. Kemi. Man soo paree, won ma yoon bi rek, man tam ma dem jënd. Waaw, waaw. Waaw, it's really nice. Waaw, it's nice. Waaw, nice na. Di nuyu suñu mbokki seetaankat yi, di leen wax ne thank you very much for always tuning in. Baadiya Kaca dellu si waat na. Last week moom nekkuma fi woon. Waaw, gis nga, namoon nañ la, ñu ngi laa laajte rek, where is Sali, where is Sali? Tey moom teew si na, di nuyu képp ku nga xam ne yaa ngi seetaan right now, nuyu Fatou, nuyu supporters yi, nuyu sponsors tamit, di nuyu Jali moom tamit, performance bi nice na trop, masha Allah. Thank you, Jali Ahmed. Janniŋ m be duŋ na kacaa kono, ŋa i fanaŋ bula. Tumandoo jiibendirilaalu be lafi la, ka i fanaŋ kaŋo moyi le domandiŋ kontondiroo ke i la fansolu minnu be jiibee kaŋ diaspora aniŋ Gambia, i ye i bee kontoŋ janniŋ m be duŋ na kacaa kono. Abaraka Kasa, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi baake, ɲiŋ Baadiya Kacaa la. M be Alaaji Bora kontoŋ na, Jobu Turamakan, m be a kontoŋ na baake. M be CEO kontoŋ na Kere Fatou. Touré ŋa naamandi. M be a fo la a ye baraka, ka ɲiŋ bundaa yele, ɲiŋ kamma la moolu si bo ɲoo kalama. Wallaahi. Woto kamma la nte Jaloo fanaŋ, n kundiŋo daata ɲaa wo ɲaandiŋ, ŋa n na batufaalu kontoŋ, biriŋ Gambia fo Gambia ye bantala. M be i kontoŋ na, itelu le nte ke nte ti. Wallaahi. Mandinkoolu la, nte Jalikundankoolu le fo. N ko jaatikintaŋyaa ka jali suwo mumuneyaa le. Bari jaatiyo jee, batufaa, niŋ jaloo fanaŋ te i nooma i maŋ ke feŋ ti. Woto kamma la batufaa be daa wo daandiŋ, biriŋ Italie, ka taa fo France, ka taa fo Amerika, Angleterre, tubaabuduu bankoo bee kaŋ ŋa a bee kontoŋ ka taa Afrika bankoolu kaŋ, kaatu ŋa batufaa soto ɲiŋ bee to. Gambiyanoolu tantoo fo la ka loolu niŋ i be kulliyoolu niŋ maanoolu kono le. Ka n sembentuyaa loolu ka a je ko m be meŋ kuntoo, a be diyaa ke i ye le, i be n sembentuyaa kaŋ. Woto ŋa i tentu, ŋa i jayi baake, m be a fo la ali niŋ baara baake. Abaraka baake Jali, wo diyaata baake Alaaji Bora Sali. Bari janniŋ m be programme o yele la bii, n lafita ka NJ Hair, as you all see, a be ɲiŋ bala ɲaameŋ NJ Hair. Bii a ye product kutoolu le soto, miŋ ye a loŋ ko, actually, i meeta le, bari n lafita pour ka i introduce pour moolu ye a loŋ ko, i ye a loŋ moolu niŋ i ye a moyi NJ Hair, i ka a miira ko Nandinka a ka kuntiɲoo doroŋ ne waafi, not, nandiŋ buka kuntiɲoo doroŋ waafi, nandiŋ niŋ a ye meesoo waafi i la. Feŋolu miŋ ye a loŋ ko saayiŋ ka a ye ko, na ɲiŋ sunkutoolu ka miŋ ke, ka a fo miŋ ye install. Kaatu leegi moom janka i ko installut moom, deematuloo fenn. So nandiŋ ye wo protocol bee soto le, minnu ye a loŋ ko i ka i install a la. So ɲiŋ mu miŋ ti, Sali, ŋa a je le saayiŋ musu sunkutoolu ka i la meesoolu samba salonoo to le, let me show, ŋa a tandi le, ka i la meesoolu samba salonoo to le. I ka taa, i ka kudi jamaa joo, ka a fo i be a bleach la le, right? Ka a tint puru a ye i la, yes, aha, i ye a bleach le. Haa, puru a niŋ i baloo ye muruŋ, a ye ke ko i la baloo, a ye look natural. So, nandiŋ fanaŋ ye ɲiŋ protocol le bondi, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu tint le ti. Ɲiŋ mu tint ɲiŋ ne ti. So, a maŋ jari saayiŋ. Yeah. Haa, a maŋ jari saayiŋ, i taa fo salonoo to, i ye wuli 3 joo, wala wuli 4. I faŋo si ɲiŋ saŋ noo NJ Hair buloo kono. I ye a ke, sorry, sorry. I ye a ke i la meesoo bala tenteŋ rek. Tenteŋ rek, i ye a bula for few seconds rek. I la meesoo be ke la le, a be natural la le. Hani i ye a duŋ, i be a miira la ko i kuntiɲoo la. Exactly, yeah. NJ Hair, so a ye moolu dahandi baake le. So this is one. So ɲiŋ fanaŋ mu wax le ti, Sali. This is a brown, yeah, lace tint spray. Aha, niŋ i lafita kola wo kola la rek, niŋ i ye a faayi rek, a be a ke la. Ɲiŋ doo fanaŋ mu wax le ti, Sali. As you, moo bee ye a je n na meesoo be laariŋ kuuriŋ ɲaameŋ. I ye a loŋ, niŋ i ye i la meesoo, niŋ i ye a install, fo i si wax fanaŋ taa, i ye a ke a bala puru meesoo ɲiŋ, puru a ye gena laa, a ye smooth, a ye gena ɲiiɲaa i ɲaadaa bala. So a kana ɲotofu, a kana janjaŋ, a kana tuɲunku. Exactly, a be tiliŋ. So ɲiŋ ne wo ti, Alhaji Bora, i ka a fo ɲiŋ ne wax. So sunkutoolu, so this one, Alhaji Bora, ɲiŋ ne faŋo mu n deemii la ti, ɲiŋ ne i ka a glue ɲiŋ ne la. So ɲiŋ ne mu glue ɲiŋ ti, i ka meesoo ɲiŋ taa, i ye a glue ɲiŋ ne la edge to edge. So glue bi, ba pare glue bi tamit, Kasa, dafa different. Waaw, dafa different. Aha, am na yenn glue soo ko defee si sa mèche bi. Exactly. Daf dee mun a dama mèche bi. Mèche bi, aha. Or mu génne sa edge si sa baby hair bi. But nandiŋ glue yam. It's different. Yes. This one. Du génne baby hair. A ka meesoo faŋo tiɲaa le. Am na yenn glue dañoo leel kawar. A ka meesoo faŋo tiɲaa le, bari ɲiŋ, so nandiŋ ye a kuwolu easy-ndi moolu ye le, Sali. A ko niŋ i ye ɲiŋ ke jee, a ye remover le ke jee. So you just put the remover, a ye bondi, i kuntiɲoo te wuli la. Niŋ i pareeta rek, nandiŋ NJ Hair, niŋ i ye a contact rek, ate be a fo la le, Sali, nandiŋ emut foofu noonu de. Nandiŋ mu ne maasi, Sali, ñu ngi nii, xef yaa ngi nii. Ma ne ko 100% human hair la. Ku bëgg a xef rek, nga contact nandiŋ. Nandiŋ products yaa ngi nii, waaye gis ngeen mèche yi, mèche yaa ngi nii. Bora, niŋ i ye ɲiŋ meesoolu faŋo je, i faŋo be a loŋ na ko this is 100% human hair. Yes, exactly. I ye a je le. So, nandiŋ moo doroŋ tu jee. Exactly. Ye, déggal ma, Bora. Nandiŋ soo paree rek contact ko. So nandiŋ emut, nandiŋ, Alhaji Bora, nandiŋ maŋ daŋ jee, ate ka full package le waafi i la. So, ɲiŋ fele miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye i la wigoo install, i lafita puru a ye samba for a week, i si ɲiŋ taa noo, i ye a duŋ i kuŋo to, i niŋ a ye i la install ɲiŋ, feŋ te ke la a la, so a fele a la logo le be a bala, NJ Hair. Moo wo moo lafita meesoo la rek, i lafita ɲiŋ bee la miŋ ye a loŋ ko puru ke, a maŋ jari i taa salonoo to. Easily, nandiŋ ye kuwolu bee easy-ndi moolu ye le, NJ Hair. For economic reason, i la kodoo te spend la baake. Yeah. I la kodoo si mee i bulu. I faŋo si i la meesoo, yes, i faŋo si i la meesoo install noo suo kono, i ye a wax, i ye a bleach, i ye kuwo bee ke. Niŋ i pareeta, a maŋ jari i taa salonoo to, i ye a fo i be removal ke la jee, removal also is here. I ye a bee ke easy, you know, naa fo ɲiŋ fanaŋ fele. So, nandiŋ, niŋ moo lafita meesoo la, i lafita ɲiŋ bee la. NJ Hair. NJ Hair. Ali nandiŋ contact, a be Facebook le, TikTok, Instagram, hani ali lafita ali ye Kid Fatou contact, m be nandiŋ na number dii la ali la le puru ali si a contact daameŋ easily, puru ka meesoo fanaŋ soto. Thank you, Bora. So, ɲiŋ lem nandiŋ la. Yes. Bi curly one bi la. Yeah, curly one bi la. This is beautiful. Yes. This is beautiful. Gis nga. Bora, i si faŋo, niŋ i kuntiɲoo faŋo, this is good. Niŋ ite faŋo kuntiɲoo, niŋ i kuntiɲoo koyita, niŋ i ye ɲiŋ ke jee rek, a muru naa le back to. So, bii moom, bii mooy bu gàtt bi, tàngaay bi. Niŋ a moyi i be a fo la maire paa bi, hani bii maŋ taa NJ Hair. Yeah, ñu dugg si tàngaay bi. Yeah, ñu doo kandiyaa kono. So, niŋ miŋ lafita meesi tuŋo la rek, you can contact. Ɲiŋ doo mu oyofaloolu ti kandoo kono, oyofal. Wo loŋ ka kuwolu feeyandi, i kuŋ kana kandi, i kuŋ kana tabi. Waaw, kawar bi dafa nooy, Sali. Sali, man, nandiŋ nooy, wo le mu a fooyaata. Fooyaata le. Nandi na meesoo, nte ka a use le sanji jamaa jamaa, m buka a koo, m ka a je la meesoo bi jee. Niŋ ŋa a koo, m ka a je la a ka jolo, bari nandi na meesoo, a maŋ ke ko m be a advert kaŋ ne, bari tooɲaa niŋ a naata rek ŋa a fo. Meesoo ɲiŋ, feŋ buka i noma jee, because as you can see, hani feŋ maŋ tara ka jolo m bala jaŋ faŋo, feŋ maŋ tara ka jolo. Bari ŋa i maakoyi. Yeah. I ye meesoo doolu je, niŋ i ye koomoo ke wo la, santiraŋ ka faa le fo a ka kati. Bari nandi na ɲiŋ faŋ, santiraŋ niŋ i ye a ke a la faŋ, fo santiraŋ faŋ ka jolo. Meesoo doo fanaŋ bi jee, niinoo ye i laa. Daraboo ka a bee katu jee le, i ka a miira tubaa jatiroo ye a bee katiŋ katiŋ. Bari ɲiŋ niŋ i ye a install, i ye a bee guluu, i ye a ke i kuŋo to. Hani i la nijaaya si rayi, i ka a miira i niŋ a wuluuta le. Suruwaalu ka fo juduwaa le loŋ baŋ fo muŋ ne. Tooɲaa a maŋ ke ali ba, hani nte faŋo la page to, NJ Hair bi jee. Ɲiŋ protocol miŋ bee bi jaŋ, niŋ i taata salonoo to, i be kodi baa joo la, raŋo be jamfariŋ, moo be siyaariŋ. Waatoo doolu salon fanaŋ niŋ moo siyaata, saloo katata, i buka dookuwo ke a ɲaama. I ka moo je niŋ i ye i kuŋ install, jaŋ i ye jii, jaŋ i ye sele, jaŋ i ye parakasi. Bari niŋ a ye a install ɲiŋ doo la doroŋ, suwo kono a banta. Yeah, exactly. Ɲiŋ hani niŋ moo keleta, i ka bula a nooma le, bari a buka wutu. Alhaji Bora, a baraka baake, a baraka baake. M be a fo la Gambiyanolu ye ko, aniŋ minnu fanaŋ be diaspora, i be daa wo daa, i be daa wo daa rek, ite le a loŋ i be banku jumaa le to, bari Nandiŋ niŋ i ye a contact rek, a be i la meesoo, a be a order la i ye le fo i be daa wo daa, i be a deliver la, i be saatee wo saatee, i be a fiira la i ye le fo i be daa, fo i ye a cok, Nandiŋ ka wo le ke. Sometimes for less than 24 hours, i ka a soto, depending i la destiny be ɲaamiŋ. Exactly. Bari niŋ i be America, kataba kiliŋ i si a soto, UK, India, daa wo daa, Africa, daa wo daa. Aduŋ niŋ i lafita ka kuu koyi loŋ doroŋ, ali taa a faŋo la Instagram, aniŋ Keri Fatou, aniŋ nte faŋo la dulaa to. Haa. Ala baraka baake, Sali. Comme ka a ke ɲaameŋ. Waaw, mooy waaja daal. Comme ka a ke ɲaameŋ doroŋ, Sali, Alhaji Bora, n ka kacaa kummayaariŋolu naafe, a jali kaatuŋ ko baadiŋyaa kacaa. Ntolu be jaŋ ne pour ka baadiŋyaa coki, m be jaŋ ne ka ɲoo so hakkiloo la. Bii ŋa kacaa miŋ naafe Alhaji Bora, a be society kono le, a be moo jamaa le batandi kaŋ ne, kaatuŋ niŋ n ko taamalaalu, jayi tambita kordaa wo kordaa la, taamalaa kiliŋ wo fula, fo a si tara kordaa kiliŋ kono. So Alhaji Bora, bii taamalaalu ka taa i ke i la musoolu to jaŋ, Alhaji Bora, ŋa a je taamalaa jamaa jamaa, musoolu ka koleyaa kuulu le soto, koleyaa kuwolu soto baake i la suwolu kono, Alhaji Bora, muŋ ne ka wo saabu? Bii n lafita ka wo le ke n na kacaa ti, bari ŋa i foloo bula. I ye kacaa bundaa yele, ŋa a loŋ i daa be ŋaɲaa kaŋ ne. I ye i foloo bula, i ye kacaa daa yele, fo wonteŋ. Kasa, a baraka baake. I ye a loŋ, i ko le ko taamalaa, kordaa kiliŋ fula niŋ i tambita a la, taamalaa fula si tara jee walla taamalaa kiliŋ. Bii taamalaa siyaata nuŋ to ti. Bii le fanaŋ mu population o, hadamadiŋo la yirikoo to, mooyaa kuŋ kontooroo to, bii le fanaŋ mu. Understand? Moo siyaata bii le, diina kunuŋ ti. Aduŋ bii le fanaŋ mu taamalaa siyaata, diina kunuŋ ti. Bari, nte ŋa a miira faŋ ɲiŋ, kacaa ɲiŋ be a ke la yeereeriŋ kono baa le ti. Kacaa ɲiŋ be a konoo fanundi la le. Kasa, bii futuwo faŋo la maŋ diyaa. Moolu ye i daa bo moolu la futuwolu to. Moolu ye fata ɲoo la futuwo ma, moolu ye bo ɲoo tiɲaa la. I ye ɲiŋ taama futuwo je, taamalaa ko, taamalaa musoo jamaa bi jee bii. I jikilateeta i la futuwo kono. Jamaa bi jee bii, i kijoo bota i la futuwo kono. Jamaa bi jee faŋ, i dunta futuwo kono, bari a keta i fee. Bari i ye a loŋ ɲiŋ kacaa, fooɲaa le be a la, keeɲaa le be a la, laaɲaa le be a la. Baawo doo bi jee, a maŋ ke kewo taamata le a ye wo ɲiniŋ. Doo bi jee, wo niŋ a kee ye a goddi goddi le, feŋ te i bulu. I futuuta, taamoo naata sii kewo ma, kewo taata. Yoo, doo fanaŋ bi jee, wo taamata le, wo ɲaa ye musoo je kullii kaseetoo to, a niŋ a la tekoo niŋ a la wigoo niŋ a la hef. I ye kaseetoo rewind, wo tumoo smartphone maŋ naa, i ye a pause, i ye a ke, i ye a je, a keta i bulu salluŋ musoo ti. Kuu jamaa le ka a ke n na taama futuwo ka problemoo soto. Bii m be kacaa la le. Kacaa konoo ye jamfa, ŋa a loŋ ko sumoo be ke la le. I ye a loŋ, sometimes family daa ka ki jee le. Doolu fanaŋ bi jee i la friendsolu ka i la futuwo tiɲaa. Doolu fanaŋ bi jee neighbourolu ka i la futuwo tiɲaa. Doolu fanaŋ bi jee third partylu fanaŋ ka i la futuwo tiɲaa. I ye a loŋ, Kasa, m be kuu kiliŋ ne fo la moolu ye. Moo si sila i la kaburoo ɲaa, i ye sila Ala ɲaa. Futuwo miŋ i maŋ a siti, hani ite le keta a la sababoo la sitoo ti, kana wo futuwo tiɲaa. Bari ɲiŋ bee muŋ ne ka a noo foloo, foloo, foloo? Doolu taa bi jee bisaaloo lom. Doolu taa bi jee alamutabaliyaa lom. Kaatu nte ŋa jamaa jamaa je, ŋa moolu je minnu ye a loŋ ko i maŋ feŋ soto, i ye binkidiŋolu ɲiniŋ, i ko mu tooleolu le ti, i maŋ baraka, i maŋ kuuloo, i maŋ kuluu, i maŋ horoma soto. Bari biriŋ i taata fo i ye musoo soto wandi family kono, musoo miŋ ye a loŋ ko ate le be kabaa waafi la, ate le be ebe waafi la, a ye a keemaa sutura, a ye sigaretoo saŋ a keemaa ye fo kewo be taama la. Niŋ kewo naata a taata taama dulaa, family bee ka wuli ka naa keemaa to, teemoo tiɲaa. Moolu ka a miira sometimes kuwo doo bi jee, moori la kalaa le bi jee. Sila daa la la kalaa ɲaa. Sila hadamadiŋ seetaanoo ɲaa je dane dinna seetaanoo. I ye a loŋ muŋ ne mu problème ti? Biriŋ ite niŋ i la musoo bi jee, i maŋ kodoo soto. Musoo futuuta, i naata taa tubaabuduu, i la family ka naa wuli. I ka a fo haa, i la musoo maŋ beteyaa, i la musoo buka sii, a ka tuluŋ ne, a ka yaayi kewolu le nooma. A tara biriŋ i bi jaŋ, wo musoo ka finti le, a ka taa a la haajoolu la, muŋ ne la i buka wo fo? Family fanaŋ ka wo miŋ ke, wo kara doo fanaŋ na wo dulaa to, wo ye a tinna musu jamaa dewunta i la futuwo kono. Biriŋ kewo ye i ɲiniŋ, a maŋ taa taama dulaa, a naata taama dulaa, ɲiŋ duniyaa feŋo saayiŋ i ka a fo muŋ ne mu, ali ŋa duŋ a niŋ a keemaa teema, kewo la nafaa bee ka ka naa a buloo kono, kewo kari feŋo kii naŋ ntelu tooyaa la n ka n na profitoo soto. Wo fanaŋ ka a saabu. Doo fanaŋ bi jee, sunkutundiŋ la ɲiŋ nataal futuwo, Snapchat, Beauty Plus, ɲiŋ appsoolu fanaŋ a ye problemoo naati. Ano, i ye a loŋ niŋ n be tooɲaa fo la ɲoo ye, fake buka futuwo samba noo. Hadamadiŋ, if you are not real in life, i be bataa la le, fake never tell well. Sunkutundiŋ jamaa fanaŋ bi jee i ka miŋ ke saayiŋ, ɲiŋ iPhone-olu be keeriŋ ne minnu ye a loŋ ko saayiŋ i si wigoo duŋ i faŋ na, i si ɲaatimpoo ke i faŋ na, hani i siŋ katita le ko wuloo motoo loota a kaŋ siloo kaŋ. Niŋ i ye kuwo doolu ke i si ɲiiɲaa. Niŋ ite ye a loŋ ko i maŋ tara ɲaamiŋ. Nduŋ moo be tubaabuduu, a ko a lafita musu kendoo la, kewo doolu bi jee, wolu lafita karannaalu la. Kewo doolu bi jee, wolu lafita tabirinoolaalu la. Kewo doolu bi jee, wolu lafita moo le la miŋ ye a loŋ ko a diinata, a be alifaalu kuluu la, a ye aadoo loŋ. Kewo doolu bi jee, wolu be shape le nooma, chocolate cola, Coca-Cola shape, Vimto shape, Malta shape, doolu fanaŋ lafita wolu la juice shape, kewo doolu bi jee, Don Simon shape le diyaata wolu ye. Niŋ ite ye a loŋ ko ite wo tiŋaajita le, i konoo poccolita le, ite wo ŋaajita le, i tiŋo jita le, i faŋo feeteeta, i maŋ ɲiiɲaa, moo ko a lafita ite la doroŋ, mooriyaa te ɲiŋ doolu ti de. Kewo doolu bi jee, i lafita fiicoo miŋ na i bala niŋ i maŋ kooti. Hani i ye kuu nasi fankaasoo le kono, niŋ kewo naata a ye je, a be i bula la. Ɲiŋ fake life fanaŋ ye a tinna moolu fanaŋ ka futuu ɲoo ye, a maŋ beteyaa. Ka a fo i ye ko man dama bëgg jigéen type boo xam ne dafa def nii, dafa sexy, shape am bi nii la def, nii la def. Non, non, niŋ i maŋ tara wo ɲaa, a fo a ye nte teŋ. Nte ŋa moo je. Wo mu 1996. But ab ite, lafita ka ɲininkaa miŋ na, fo futuwo kono, moo fanaŋ ɲanta ka wo ɲini jee le? Non, non, i ye a loŋ kasa, moo moo naa, i ye moo moo je a ye moo futuu, n batu doroŋ. Janniŋ Sali ka naa, i ye moo moo je a ye moo futuu, a maŋ ke alimaniyo ti. Moo moo ndi ka lafi niŋ i la musoo fintita daa wo daa, i ye a fo ko, he, kaari la musoo fele nice. So, wo le a tinna hani saayiŋ ite fanaŋ be ɲinindiroo la? Non, non, a maŋ ke n be ɲinindiroo la. Beautiful ones are not yet born. Saayiŋ ite le be a fo la i maŋ musu ɲimmaa je. Bari i ye a loŋ ɲiiɲaa keta ɲaa wo ɲaa, bari daajikoo fanaŋ kummaayaata baake. Kewo doolu bi jee, wolu hani i be i faa la lanseetoo niŋ muroo niŋ korkeetoo wala. Bari wolu la place o i ka lafi le musoo miŋ ye a loŋ a lookuuta. A ye waŋ soto, a beteyaata, a ye shape kendo. Kewo doolu bi jee, wolu ka lafi le, nte ŋa moo je a ka heesaloo saŋ a la musoo ye, a ka a fo a ye muu. Haa, kewo doolu bi jee, because a la musoo a lafita le a ye koyi. Moo moo ndi, kewo, moo buka musoo ɲini a tara i maŋ feŋ suutu a to fo alamaniyo de, walla i baa niŋ i faa ye i dundi miŋ to. N ka wo le fo moolu ye. Janniŋ Sali ye naa 1996, nte ŋa moo je kulli kaseetoo ye wo le kii England. Ali fele ali be ɲoo juubee la duuma, ŋa a loŋ ali be a fo la n pareeta wuliyaa fo la. Ala mu n seedoo ti. I ye a moyi? I ka n na kumoo moyi. I ye kaseetoo, wo tumoo, ɲiŋ mobile phone-olu maŋ naa, digital camera le faŋolu ka naa walla video. I ye kaseetoo le rewind, i ye a rewind, i ye a rewind, fo a ɲaa ɲiŋ kewo ɲaa ɲiŋ jaa, a ye waxoo le duŋ fantiŋ. Sipaɲi wo boko duuta sansaŋ, i ka balaayi noo feŋ si ɲiŋ bendi. I ye a rewind, wo tumaa ɲiŋ tekinaafoolu le be keeriŋ i ka miŋ duŋ. Ɲiŋ ye dadaa ɲaamiŋ, niŋ i ɲaa ye ɲiŋ je, i ka a miira butuwo ka Viviane sunkutindimmaa. I ye a fo ite le ye suluwo le rewind. Ɲiŋ kewo mu Jamaican British le ti. Bari biriŋ a naata ŋa a miira siiɲaa kiliŋ fo a muluta wo niŋ bii teema. Wolu faŋolu buka a fo ɲoo ye I love you, soko niŋ i si a fo ɲoo ye I miss you. Haa, a ye a je kaseetoo le to a hammeta. I ye a loŋ wo le na musoo doolu ke faŋ na. Bari wo time o fanaŋ, wo ka kele duŋ. Ɲiŋ kaseeti futuwo ye daalaa le de. Ŋa moo je hewoo to, kaari la hewoo to, ŋa moo ye je, n lafita ɲiŋ ne la, wo fanaŋ be keeriŋ. Nka a ye tiɲaaroo ke le. Sani ñu bàyyi la yow tamit. Topic bi kasa am na solo lool. Because affaire yi jabari semester yi lañ nekk di wax. Man foog naa ne léegi loolu mu ngi wàññeeku sax, because xale yu jigéen yi léegi seen bët yi ñu ngi eew. Because ñu bari ñoo xam ne seen jëkkër yi nekkuñ fi. Soo leen laajtee dañ la dee wax ne sëy bi tas na. Soo laajtee lu xew, ñu ne la, distant marriage, xam nga, nekkut lu yomba. Góor bi dafa nekk fële, yow nga nekk fii nii, still yaa ngi foog ne comme ñi ngi nekk fii nii, ñoom ñoo war a am problème yow yi nga nekk di am, but yow yaa nekk di am problème yoo xam ne ñoo xam ne ñu ngi dëkka seen jëkkër yi sax amuñ ko. Te wax dëgg neex Yàlla, sa nit ku fi sa jëkkër nekkut, I don't think war ngaa encounter certain problems yoo xam ne dëkkuloo ak boromam, because fanaa dëkka lañ dee wax moo yombut. But da ngaa gis góor dafa takka jabaram bàyyi ko fii nii mu dem ay ñaata years du ñëw. Du ñëw. Yow oo ñeenay sax ñoom dañoo nekk foofu, óor na leen ne amuñ kayit, mënuñoo ñëw. ñu still gis kenn ñu takka ko. Su ko defee boromam toog fii nii ay how many years di xaar jëkkëram, jëkkëram ñëwut. Xam nga, loolu moo dee lead ñenn yi to njaalo. Fekk bëgguloo koo def sax, but xam nga seytaane dafa bari doole ak yooyu noonu. So, est-ce que loolu tey am na léegi? Am na ñoo xam ne waruñ si kay de, su fekkee xaalis mu ngi ñëw ak moto. Waaw, déedéet, léegi jànxa yi léegi ñoom suñ nañ téye xaalis rek. Yow soo ñëwutee sax na nga yónnee xaalis rek. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom loolu lañ dee prefer, ñu ne bëgguñ jëkkër bu fi nekk. Ñoom dañ bëgg a jëkkër bu nekk foofu, muy western, ñu am seen olala. Most of them sax duñ dee nangoo dem sëy si góor bi family am. Ñoom dañoo toog seen kër. Sometimes mën nañoo dem seeti góor bi yaayam, but as long as góor bi mu ngi yónnee xaalis rek, ñoom that is okay with them. But man si man, I don't know ndax loolu sëy la wala dañoo kaf or what not, because I think Islam sax dafa wax ne duration of 3 months or, I don't know, 6 months moo war a nekk between sa jëkkër su demee mu bàyyi la. But ñeneen da ngaa gis ñu si sëy boo xam ne am ay 2 years, every 2 years or more than that before ñu gis seen jëkkër yi. Seen jëkkër yi suñ ñëwee tamit maximum 1 month lañ fay spend, some of them 2 weeks ñu delluwaat. So da ngaa gis ne loolu daf dee cause so many problems between jëkkër bi ak jabar bi sax. Sometimes jabar bi ak family jëkkëram. Sometimes mu nekk people, you know, ñooy call jëkkër bi di ko wax ne sa jabar dañ ko dee gis fii o mu ngi dugalante. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoom ñu ngi sëy, seen jëkkër yi nekkuñ fi, ñu ngi njaalo. Am na ñoo xam ne sax ñoom léegi luñ prefer mooy, because dañ dee wax ne xale yu ndaw yi soo leen toppee mun nañ laa siiwal. So da ngaa gis koo xam ne jëkkëram nekku fi ak koo xam ne jabaram nekku fi, ñoom ñaar ñu nekka. Understand nga? Léegi nobody has nothing to lose. Yow sa yaa ngi miss sa jabar, maa ngi miss suma jëkkër. Comme que yow sa jabar nekku fi, man suma jëkkër nekku fi, ñu def ba mu baax. Ku sa jëkkër ñëw rek nga continuer ak sa life. You know, there are so many things happening. Am na recently ku ma xam, kooku noonu suma friend la, dama doon wax ak moom nii rek, mu ne dafa divorce. Ma ne ko lu xew? Mu ne because jëkkëram dafa dem bàyyi ko si këri yaayam, mu ngi dëkka sister mi foofu noonu. Sister, njëkkee mi duñ dee nangoo tooga, dañ dee wax ne moom mooy sëy sëy bi, moom moo war a def yëpp. Ñoom suñ xëyee dañoo dem, moom daf dee dem liggéey sax moo tax, because dafa am salon. Waaye bala moo dem ubbi salon am bi, foog mu dem marché ñëw tooga, raxas bool, kenn du ko dimbali. Ba pare lu ndaw lu mu am rek, famille bi foog ne góor bi moo ko yónnee. Fekk moom before muy sëyaa góor bi sax dafa study woon yëfi hairdressing yi nii. Xëy na góor bi jàppale ko mu ubbi salon am bu ndaw, mu ngi téye xaalisam. But ñu ngi foog ne so wax bu bari bi daal, jëkkër bi nekku fi, gaa am na ñaari doom, sëy bi dama tut, léegi mu ngi nii nekk independent woman ak yooyu noonu. So man fu ma waxee rek moo nekk, sëy moom foo dem problème mu fa. Whether ku dëkk fii ak jëkkëram oo ku fi nekkul ak jëkkëram. But the most important thing is understanding bi. Understand nga? Boo paree comme ni ko Bora waxee rek, nit ñi ñu génn si sëyi jaambur yi. Gis nga, ay di call jëkkër oo di call jabar bi, di ko wax ne sa jëkkër fii oo sa jëkkër ne le, loolu nekkut yooni kenn. Ku nekk nga maandu si sëyi jaambur. Ñoom tamit ñi nga xam ne ñu ngi si distance relationship, ñu try to communicate. Understand nga? Parents yi tamit nañ xam ne seen doom yi suñ takkee jabar, nekkul ne jabar bi dafa war a ñëw sa kër pour mu nekk mindaan si sa kër. Da nga koo jàppee comme sa doom boo jur. Noo du traité sa doom, bul ko traité doomi jàmbur. You know, yow tam soo nekkee jigéen buy sëy, nga xam ne sa jëkkër nekku fi, da nga war a bàyyi sa xel bu baax si place yi nga teg sa tànka ak nit yi nga demalante. Understand nga? Because nit, jigéen boo xam ne yaa ngi sëy te sa jëkkër nekku fi, sa der dafa gaaw a yàqu. But am na ñoo xam ne seen jëkkër yi nekkuñ fi, waaye tey lañ gën a mën a dox guddi, tey lañ gën a mën a wër, tey lañ gën a mën a solu solu yoo xam ne yow kan ngay sol solal pour impress? Sa jëkkër nekku fi. Understand nga? Nga sol yenn yére yoo xam ne am na ñeneen soo leen gisee nuñ dee soloo sax, you are attracting other men out there. Yaa ngi, it's unnecessary, you know. I think ne daal it's all communication ak naka la ku nekk nooy mën a fi nga daanelee rek lay ñëw. Bora, su dama ne fi nga daanelee rek lay ñëw. Man I think ne communication mooy lépp. Ok, doo wax ne yaa ngi takka fii jabar. Man li ma dee wax mooy, ñu bëri comme yaa ngi diaspora, yaa ngi takka fii jabar, yaa ngi bàyyi fii jabar. So ñi ñaa ngi laa call, ñi ñaa ngi laa call naan la sa jabar nii, sa jabar nii, sa jabar nii. Man góor wala jigéen, loolu soo ko dégloo dama dee wax ne, si man yow mi laa dee blame. Man loolu kum tas sëyam, yéen laa dee blame. Ok, because dama dee wax ne communication mooy lépp. Ok, yow nit su ma ñëwee man la yow Sali, kii nii ak nii nii ak sa jëkkër nii ak nii nii ak nii, ok. Yow foog naa da nga, foog naa communication mooy da ngaa dem nga ne ko yow diw, lii ak lii laa dee dégg, lii ak lii laa dee dégg, ok. Lii, est-ce que naka la? Ma ne, man moom xawma keneen de. Man ku bugga nga ooyee ma naafeexa, oo nga ooyee ma fen. Loolu laa wax. But soo ma ñëwee nga ne ma sa jëkkër nii, damaa dem suma jëkkër, ma ne ko kasaa mu ne nii. Non, waaye jëkkër ak su leeree daal, su la óoree ni dafa leer, ñëwal nga taaj suma jëkkër nga wax ko dëgg. But am na ñeneen dañ la dee wax ne naa la wax, waaye bul wax ne maa ko wax. Waaw, loolu laa wax ni moo tax man la ne man, lu bari, Alhaji Bora, wo jumaa jumaa nte ka, n ka partner ñiŋ, n ka wolu le blame. Niŋ wo taata fo a ye moo la futuwo baŋ, nte ka wolu le blame. Yeah. You understand? You know why? You know why n ka wolu blame? Because n ka a fo le, number one, nte moo ti la noo, nte, i ye a fo n ye ko i keemaa teŋ niŋ teŋ, teŋ niŋ teŋ. Although, n bi taa la n ŋa a fo a ye ko, ite de, i ko teŋ niŋ teŋ, teŋ niŋ teŋ. You understand? Ali communicate. Fo futuwo kono. Number one, niŋ i ye a je Alhaji Bora be ɲaa soto la, bi naa la, a be a fo la, nte ko teŋ niŋ teŋ, teŋ niŋ teŋ. Su ma ñëwee sax, for instance, su ma ñëw ma ne la, Ablaye nii, Ablaye nii le, yow war nga maa war a njëkk a wax ne man naa mind suma business. Exactly, that's what I'm saying. Okay, bari ite, i ye a loŋ ɲiŋ taamalaalu doolu fanaŋ be jee, wolu ka kodoo le bondi pour ka moolu fanaŋ kii. You understand, yeah? Pour que i la musoolu jiibee jaŋ. Wala, you understand, pour que i keemaalu jiibee jaŋ. Insecurity. And n ka wo le fo i ye. Wo, nte ka wo le fo, n ko niŋ wo taata futuwo kono, so why muŋ na la atolu be futuwo la? That means there is no trust. Yeah. And Bora, I'm coming, no. Niŋ trust te daa wo daa rek, n ka a fo le, you know, you rather go, I go. Yes. Because i be moolu kii la. Rather go, I go te de. No, no, Bora, but trust is everything. No, Sally, why trust? Waaw. Not sëy sax, let's put sëy down. Ñu ne ñaari xarit sax. Soo leen a ànda, ali teema, ali maŋ, ali soboo be ali teema, ali teeriyaa te taa la noo. I ye a loŋ Kasa. Daameŋ teŋ soboo dunta jee rek, teeriyaa ɲiŋ te taa la noo. N daa be maɲa-maɲa kaŋ fo moɲo-moɲo kaŋ. I ye a loŋ ne, Sali ye daameŋ fo, communication. Communication is too wide. Jaŋ niŋ i ko moo le communication ka understand context miŋ na. Wo le ɲiŋ ti ko Nokia niŋ iPhone o walla Itel o Hello. Communication o maŋ ke wo ti. I ye a je le futuwo ye foundation o le soto, relationship o ye foundation o le soto. Nte, i ye a loŋ nte ka moolu blame le. Jumaalu le futuuta jee kummaayaata baake. A keta jumaa, i ye a loŋ kewo niŋ musoo, niŋ kiliŋ maŋ mature, kiliŋ ɲanta mature la le. Bari niŋ ɲinnu bee kaaɲanta stupidness la, ɲinnu bee keta moo kiliŋ ti, stupidity be bee la kuwo to. Niŋ Ala maŋ i la mantaa beŋ doroŋ, moolu ka i kutu i la le. Aduŋ insecure miŋ ali ka a fo, fo insecurity is a big weakness in relationship. I ye a loŋ ŋa daameŋ fo ali ye ko, ntelu la ɲiŋ bankoo kaŋ n be real la le. Muŋ ne ka ɲiŋ bee batandi, jamaa jamaa bi jee, moolu le buka real ɲoo fee. Moolu le buka tooɲaa fo ɲoo. Baa, moolu le be Tubaabuduu, wolu be siiriŋ Tubaabuduu, sanji 40 i be taa niŋ naa la. Ɲaamaatoo nene maŋ a fo musoo ye keemaa be teŋ, tuurutoo nene maŋ a fo kewo ye ko i la musoo be teŋ. Because muŋ ne keta, suruwaalu ka miŋ fo deegoo. Ɲiŋ moo fuloolu ye deegoo, deegoo talu ye ɲoo moyi. Ali ka communication o miŋ fo. Fo Jaloo ko dañu déggoo, fo Thione Seck le miŋ fo, fo Omar Pène. Dañu déggoo. Tana wo deegoo buka taa noo jookoo kooma. Omar Pène ko nañu jokkoo jokkoo. Fo ali ye jookoo. Bari jookoo ɲiŋ te ke la ko the outsider, the third party, aniŋ the surrounding, no. Neighbor wo. I ye a je le, i ye kee niŋ musoo je le, i ye kee niŋ musoo je le. Hani bendaŋo maŋ ɲaŋ na ka kuma. No, no, n kana le, bari i ye a loŋ muŋ ne ka a kinna bendaŋ ka duŋ jee. Bendaŋo. Mandinkoolu ko Mandinka kaŋo to ko dindiŋolu ko ali ŋa kunu kaari muta yaajaa tiiɲaa le to. M maŋ a loŋ fo m be a fo noo la suruwaa kaŋo to ɲaamiŋ. Xale su ñu d'accord ñu ne nañ téye doomi picc bi, dañ xam picc bi naka la dee naaw. Loolu laa fi doon wax, sa bët bi lañ ko gis. N ka muŋ ne fo i ye? Kuu wo kuu, kuutoo kari kala a la bankoo le la. A banta. Niŋ i ye a je moo doo be kuwo doo kele la, a ye a doyi to le. Bari moo doolu bi jee hani i ye ɲaamaatoo buwo le domo. I ye buu bidoŋo miŋ, i ye i kuu buu bootoo le, i ye buu maaliŋ saafa, i ye buu cuuraayoo le ke la buu. I ɲaa kese 7 maŋ maa, i ko le ko i la musoo be teŋ. Luŋ meŋ na kewo niŋ musoo saataroo ka ke ali teema, i musu bi teŋ ne, i kee be teŋ ne, ali la futuwo biriŋ wo luŋ na maa, a maŋ barakoo soto. Because futuwo koleyaata baake le. Futuwo maŋ ke ɲiŋ ti ko buŋ kono doroŋ noŋ. Futuwo la ko a horomata wo ye baake. Bari i ye a loŋ saayiŋ jumaalu le la futuwo ka tiɲaa ɲiŋ saatoo kono bii? Kodoo niŋ a be i bulu bii, i maŋ sembo, i maŋ loo i ye bambaŋ. Niŋ Ala maŋ i la mantaa beŋ, daanirilaalu be i la futuwo baŋ na le. Niŋ i be Tubaabuduu, i ka kodoo kii moolu ye jaŋ. Niŋ i maŋ bambaŋ, moolu be i la futuwo baŋ na niŋ i la musoo. Hey. Bora, bul fàtte njëkk yi tamit ak première njëkk yi. No, ye. Góor bi su waxee ne jàpp naa kii première, am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jàpp seen càmmiñ, ñu ne kii suma càmmiñ la, suma càmmiñ. Ñoo nekk naafeq yi, ñoo nekk di tas seen jëkkër yi, seen sëy yu mag yi, waaw. Njeke, première njeke, nde dike, nde dike samba xarit, waaye xarit, naafikiyaa dik. I ka ɲiŋ première njeke miŋ je, première njeke de. Première sunkutoo lom. Première sister lom. Pereme ka ɲoo je le. Some of them sax dañ nekkoon ak sa jëkkër, léegi ñu nekk friends. Léegi ñu ne man sa jëkkër suma xarit la, suma waay la, dama ko jàpp comme brother or sister, dama la bëgg a advice nii naa ni la, di wax fii, di wax fële. Xam nga, yooyu yëpp is into existence. So problème o ti. Lu jar a bàyyi xel la daal. Problemolu be laariŋ daamiŋ. Wo le na kewolu fanaŋ baamaaɲolu baalu, yaayi. Baalu ye hakkiloo tu baake. Kewo baamaa ye hakkiloo tu, musoo baamaa fanaŋ ye hakkiloo tu. I ye baalu je le ka futuwo baŋ ne de. Taama futuwo jamaa bi jee, baalu le fanaŋ ka a baŋ de. I diŋ ye wandi diŋ taa, i ye a ɲiniŋ. Bari i ka moo je le bii, niŋ i ye wandi diŋ futuu bii, ite ye musoo bula suwo kono jaŋ kasa. Niŋ i la musoo ye i paree, baamaa ka a fo haa, i ka kuwo bee ke i la musoo le ye, doo ko sunkutoolu bi jaŋ. Niŋ i la musoo ye i la motoo borundi, i ko hee, saawo nte wo wuluuta ate le. A ye motoo saŋ a la musoo ye, a doomaaɲolu bi jaŋ, a maŋ motoo saŋ. Niŋ i la musoo ye feŋ kendoo soto, problemoo ka naa, wo le na ŋa problemoo je dulaa to. Kewo ɲiŋ niŋ a be a la musoo la alawansoo kii la, musoo la faanoo, a la patisolu, a faŋo la karabanjiisoo niŋ a la haaji, because musoo ɲanta alawansoo soto la le, niŋ i be jaŋ. Because a ɲanta la a fanaŋ ye haaji meseŋolu soto le, a baari kulliyolu ka ke le, a siina niŋ kansiinaalu le be siiriŋ, a niŋ moolu le be siiriŋ, ite baadiŋolu ka kuwo soto. Kasa niŋ wo be a la musoo faŋo la personal money kii la, a ka a kii a doomaa le ye walla a la sister. Wo be fo laatiri kundaa, hani musoo la salibayi kodoo, i ka a kii musoo baariŋ musoo le. Ko, i ye a loŋ wo siifaa le ka futuwo baŋ. Musoo be siiriŋ suwo kono labaŋ, obviously, moo bee be a loŋ na le ko ɲiŋ na kuwo bee be a la musoo le. A la kuwo, n ko moo le ko, i keemaa niŋ a baadiŋolu teema, ite la haaji ti jee. Bari i fanaŋ niŋ i la musoo teema, diinoo to, ite le ye a sindi. Ala ko ite le ɲanta a balundi la, ite le ɲanta a feetoo fatandi la, ite le ɲanta a topatoo la. Hani musoo ye aduna ak lu si biiram, a ye buŋ lafandi tep. Wo musoo ite le kewo ɲanta ka a ke a ye. Bari baalu fanaŋ ka loo le ka a fo ko itelu dimmusoolu be suwo kono ne, kewo ka miŋ ke a la musoo ye a buka a ke a dimmusoolu ye. Muŋ na ne diŋolu maŋ taa futuu, muŋ na ne a maŋ a baari musoolu futuu, because of a niŋ i denta faa la walla baa kiliŋ faa kiliŋ diinoo maŋ a daŋ. I ye a je le Alhaji Bore, i ɲiŋ kumoo miŋ fo teŋ. Ite musoo, musoo doolu fanaŋ bi jee ka ŋanaayaa ke suwo kono. Niŋ i keemaa ɲanta ke hani i la suwo kono, moo wo moo ɲanta ka kodoo kii i ye, a ka a kii musoo ɲiŋ ne. Nte moo support. Niŋ i be nte la kodoo kii la, right? Ok, nte la kodoo kii naŋ. Niŋ i be ɲiŋ doolu la kodoo kii la, moo be i la kodoo kii naŋ, moo be taa ye a ke suturoo kono. Bari a futuwo ɲiŋ Alhaji Bora, niŋ Ala meŋ maŋ taa, a buka naa taa. Ŋa moo doo loŋ, Ala ye a ke a la futuwo maŋ naa taa. Because a keta jaa. No. Bete yow mi su njëkkee cassette ba 1990 o mbaxal, nga ne ka nga gis cassette. Ntom billahi wallahi tallahi kasa. Fanaŋ billahi wallahi tallahi. So wo, ate a futuuta jee kutake. So kee ɲiŋ, hani a la onkuloolu, a bariŋolu, a la sistasoolu, a baamaaɲolu, you understand, a faamaaɲolu. Niŋ a be kodoo kii la, niŋ a be kodoo kii la moo wo moo ye, niŋ a be kodoo kii la moo wo moo ye, i ka a kii naŋ musoo ɲiŋ ne. N ka a ye le ko kaari, n ka a ye ko kana soŋ wo la. Kee niŋ a be kodoo kii la, ite a ye kodoo kii ite ye. Bari a kana kodoo kii ite ye, you understand le. Ite alifaalu be jee le, a be i la daaɲiniŋolu taa la, a be i bee kii la ite ye, n ka a ye ko wo maŋ ɲaŋ na. Janniŋ n be a fo la jee kari kiliŋ, kari fula, kari saba. A la futuwo la jiroo. Kabiriŋ futuwo ɲiŋ diyaamoo naata, a jiibee moo bee, family bee ko, haa, a beteyaata le, ɲiŋ jiibee baŋ kee ɲiŋ ka kodoo ke, a jututa ntolu la, you understand le, Alhaji Bora, n ka miŋ fo i ye. A maŋ ɲaŋ na, keelu fanaŋ, musoolu fanaŋ ɲanta ka i hakkiloo tu baa baake le. Musu doolu fanaŋ be jee keemaalu ka a kii i la le, hani i be kodoo miŋ ye a loŋ ko i be a dii la le ka a kii niŋ i baamaaɲolu le buloo kono. Walla i la onkuloolu, walla i la. Waaw, am na jigéen yu bon. Am na jabar yoo xam ne ñoom seen jëkkër yi suñ leen yónnee xaalis, ñu ne joxal suma yaay, ñu jël xaalis bi ñu dama ko seen poos yi. O ñu génnee lu ndaw, waa, ñu wàññi ko. Understand nga? Am na jigéen yoo xam ne ñoom tamit sëy si wuñ, den ñëw seet si, den ñëw pour tas kër, den ñëw pour fekka. Ba pare xam nga lu tax? Waaw. Yow bi nga doon buggantee góor bi, yaa ngi jàpp sa njëkke yi, di def gaay comme ne yow da ngaa for woon na gaay, waaye nga dem ba sëy rek, léegi nga commencé di change, di wone beneen jikko. Understand nga? So loolu tamit leneen la. Soo waxee góor yi nga wax si jigéen ñi, waaw. Gis nga xale jigéen yi, jamono buñ toll nii, gis nga buñ buggee pour nga takka leen, nii la sa Alhaji Bora pour ye futu. I si a fo i ko hani ye n ke baabuŋo to, n be sii la. Hani n be bankoo to. I be a fo la i ko hani i lafita ye n samba dulaa wo dulaa to, man dinaa toog. Waaw. Man, ni i fante, n be samba la kamoo to, ŋa la matala ke jee, local toilet. I ka a fo i ko niŋ i lafita dulaa wo dulaa diyaata i ye, hani i lafita ye n samba santoo to faŋ ŋa taa sii jee. Wo musu siifaa. Demal rek nga takka leen. Kelu ka diyaamu ntolu le, musoo miŋ ka a fo i ye ko n futuu, n futuu, n futuu, n futuu, n futuu. Ye n dundi daa wo daa n be sii la jee le. Ñoom ñu ngi am plan. Ali ye wo musoo je, niŋ i ye wo futuu luŋ wo luŋ na. Musoo miŋ ka ka i force, n ka diyaamu kelu le ye de. My friend, open your eyes there. I'm talking to you people. Shine your eye. Shine your eye. Niŋ i ye wo futuu, a ka i la koridaa tee le. No, no. Ala ma, Ala kana a ke musu doo faŋ ka tara i buloo kono. I ye a loŋ Kasa, problemoo faŋo be daamiŋ. I ye ɲiŋ sunkutundiŋolu je ɲaameŋ ta baake. Sako saayiŋ meŋ jamaanoo miŋ. Meeroo miŋ ye a loŋ ko a diŋolu bee be faariŋ tubaabuduu. Sunkutundiŋolu buka wo mamayaa. I bee ka a kumandi n na, haa, n na too mu n baa jee le ti, sinon n baa jee, n na n baa jee, walla maama n baa jee. Niŋ dinkewolu siyaata tubaabuduu, sunkutundiŋolu buka i mamayaa. Hani buwaayaa la, i buka a lee la de. Because i ka muŋ ne ke, i ka lafi le puru i si a fo, i si diyaamu i diŋolu ye, kaari diŋo ɲiniŋ, he, kaari diŋo ye n buuɲaa jaŋ, a si naa n na kaalaalu kama, a ye i kuu, niŋ a ye tabiroo ke a si n niiboo. I ye ɲiŋ sunkutundiŋolu je, moolu ka a miira bomusaalu minnu be bitoo to, i be a fo la ko my mother die, my father die, sareetoo le boyita a to, wuloo ye n doomaa kiŋ, n na moolu bulata koloŋ kono. I ye a loŋ bomusaalu wolu, wuloo ye Gambia, saayiŋ moo bee baŋ ne kiŋ na. Baawo saayiŋ bomusaalu wolu feŋ maŋ tu jee, saayiŋ ɲankumoo ye n naa kiŋ, a faata wo le tuta jee. I ye sunkutundiŋolu je, they are the biggest thief bomusas in this country. Moo kana soosoo. I ka a koroosi le, moo miŋ ye a loŋ ko i dinkewolu siyaata tubaabuduu. Sunkutundiŋolu i ka i respect, i baamaaɲolu ka i respect, i si meeroo fanaŋ je, meeroo doolu faŋolu bi jee, i faŋolu le ye i diŋolu nambara. Ite te moo je la siloo kaŋ doroŋ, wo ka ite buuɲaa, ite maŋ a loŋ wo ka ite buuɲaa. I ko i diŋo, he, kaari diŋo ye nte kuliyaa le, kaari diŋo ye nte horoma, a ɲiniŋ. Aduŋ niŋ i naata wo sunkutundiŋ siifaa ɲiniŋ, i ye wo naati. A ka i baamaa le foloo ke buwaa ti. A ka i baamaa le foloo nondi. I ye a loŋ niŋ ŋa kuu fo taamalaalu la karoo la, n be diyaamu la musoolu fanaŋ ye. Ite a tara musoo ye a diŋolu bee wuluu a konoo kono. Alitelu bee mu musoo le ti de. Musoo le ka wuluu. M bee ye a loŋ kari kononto be diyaamiŋ, Ala maa tulandi a ye, tiŋo be koleyaariŋ ɲaamiŋ. Moo ye a fanaŋ a diŋ wuluu. Ite janniŋ i ka futuu, i ye a tara wolu la koridaa bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne. I la sinkiroolu maŋ talaa. Comme Sali ye miŋ fo. Haa, Sali ye daamiŋ fo, n ka wo le yelemandi Mandinka kaŋo to. I ye a moyi, ite ye a tara koridaa bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne. Musoo ye bataa diŋ kunna, a ye kuwo bee ke. I ye a moyi, niŋ moo ye ite ɲiniŋ, tooɲaa la, moo ye ite ɲiniŋ, a baamaa be suwo kono, a faamaa bi jee. I ka a ko weli, n futuuta ite le, bari n maŋ futuu i baa niŋ i faa ye. Tooɲaa, tubaabu kuwo doolu bi jee, wo te taa noo ntelu la jaŋ. Moo fanaŋ i baamaa te taa noo fo a ye futa certain age to, i ka a ye duŋ koobaa kono. I faa fanaŋ te futa noo la dulaa doo. Moo be ɲiŋ saatoo kono, i dinkewolu be i bulu, i wuluuta. Hani bii itelu faŋolu be sinkiroo to. Keebaayaa keta, bataa keta, musoolu ka so. Ñeneen dañoo dem liggéey seen jëkkër yi sax, ñu taxaw leen ak seen yaay yi. Moo bee koridaa bula. Aduŋ i ka musoolu fanaŋ je le, bii ite ka a je le, koridaa doolu bi jee, sinkiri talaa keta, ɲiŋ sunkutundiŋolu lom de. Ite aduŋ sinkiri talaa jamaa bi jee, a ka koridaa nooroo niŋ a barakoo bo le. Alifaa foloolu ye duwaa ke le, i ye alifaaroo ke ko, moo wo moo keta koridaa la tawo niŋ a sababoo ti. Baa ite naa noo fanaŋ i ye futuu bandi koridaa kono, i ye a tara wolu be minindiŋ ɲoo la, i ka ɲoo maakoyi. Ite naa i ye a fo ko i be moo koo dindi la a baa la, i be a koo dindi la a faa la, i be a koo dindi la, i fanaŋ be keloo sii la i faŋ ma le de. Niŋ i naata suwo kono, Mandinkoolu ko niŋ i taata luntaŋ yaa la, i ye moo bee tara i ka taama i siŋ kiliŋ la, taama i siŋ kiliŋ la. Niŋ i naata suwo kono, i ye a tara moo bee ka suluu kumoo ke, suluu kumoo ke. Nte tooɲaa, n te laa la moolu fanaŋ kaŋ ka wandi diŋo la futuwo to. Bari ite futuu la suwo kono, i ye a fo ko i be i keemaa koo dindi la a baadiŋolu la. Aduŋ niŋ a maŋ feŋo soto, i be i bo la a to le. Niŋ feŋo le ye futundi a ye. Niŋ a kuuranta, a feŋo banta, i be i bo la a to le. Aduŋ bii moo i keta ɲaa wo ɲaa, i ye i bori i baadiŋolu la ba ɲaa wo ɲaa. Niŋ i futata dulaa be dulaa to, i baadiŋolu la ka loo i fee de. Ali ŋa tooɲaa fanaŋ fo musoolu ye. Ɲiŋ sunkutundiŋolu, miŋ Sali ye kuma doo fo jaŋ, ŋa jee moyi le. Comme ça ɲiŋ mewo niŋ, Sali, sunkutundiŋolu buka keeyaa mewo la de. Nte ŋa moo je le, a ye motoo saŋ, ɲiŋ American Ford, latest, a ye a kii a la musoo ye. Niŋ a ka a mina, a musoo ka a fo a ye ne, nijaay, yow, lafiya nga jóge fii, dafa teen. Yow fanaŋ je. Wallahi tallahi, ŋa moo je miŋ ye motoo saŋ a la musoo ye, niŋ a ka a kana, musoo buka happy. Parce que mu ngi am boyfriend fii nii. Fo i maŋ a loŋ ko minnu fanaŋ ka musoolu futuu tubaabuduu, niŋ i la musoolu ko i be naa jee, i ka a fo i le ko bari, waaw di, ko n be platiroolu la, n be finissing ne la, n maŋ pare. I ka muŋ ne hawji? Wolu te baŋ na ɲiŋ saatoo kono, saayiŋ sunkutundiŋolu maŋ keeyaa de. Donc doroŋ, transfer ka naa, Western Union ka naa, i ye a la ɲiŋ Dubai baakoo niŋ Turkey baakoo, fo Ghana mosqueo, seen boy bu ndaw si koona bi. Kaatu n ko i maŋ fasoŋ, ɲiŋ Turkey baakoo doolu i ka tolu kaŋ, wo mu baakuweetaalaalu la Niger baakoolu ti, Niger. I ye a moyi, musoo doolu fanaŋ bi jee, wolu maŋ keeyaa, i meeta jee, i maŋ mee jee. Wolu la haaju ti jee, kodoo ye naa doroŋ, i ka motoo borindi, flat screen o be buŋ kono, 48 inches walla 83 inches be buŋ kono. I maŋ keeyaa. Kuu jamaa fanaŋ bi jee, niŋ ŋa musoolu fanaŋ faasaa domandiŋ, n be i fanaŋ na lanjuuru daa niŋ i la sootaaroolu fo la, niŋ Sali be miŋ fo la jaŋ, a si a fo. Waaw. Waaw, affaire bi de, foog naa ñun wax nañ fi yëpp. Duñ, foog naa ñu bàyyi Jali mu. Waaw, Jali. Mu entertain. Jali, ŋa i bula, i fanaŋ ye sumuŋo ke dumandiŋ. Kumbu Sora. N kay ŋa taa. N na sutukunkoolu soñe. Jiki mel niŋ jaabi bi jee. Iyo, Mamadi Sanka Mari Jata. Cey. Ku feemaati jay. Tooɲaa, Mamadi Sanka Mari Jata. Mamadi Sanka Mari Sila Kumben Saboto Sanka Mari Jata. Iyo, mina la kumbuya le Sutukuŋ. Ndeysaan. Sutukuŋo to Sutukuŋ, ndeysaan. Sutukuŋ kumbu soora le, aywa. Ndandaŋ kumbuya, baniŋ faaduwa le jaabita ma Sutukuŋ, tooɲaa la Sutukuŋo to Sutukuŋ. Fa duniya, ndeysaan. Duniya la mandi muma. Wallahi, jali. Ali ŋa sumundi duniya la, ŋa sumundi duniya la, joŋ be sumundulaa le nte m bata bandulaa mume. Niŋ ali kumata musoolu ma, ali kuma musoolu ma, musoo le ka bannaa wuluu. Musoo le ka duwaa jaabidiŋ wuluu. Musoo le ka mansakeelu wuluu. Musoo le ye annabiyomoolu wuluu. Musoo le ye murusalinoolu wuluu. Musoo le ye annabiyomoolu wuluu. Ke tuma fo tuma le be duniyaa kono. A ke duniyaa yaa fo duniyaa yaa tu duniyaa kono. Kumbo Sora Baa ye diŋo le wuluu, Kumbu wo, Kumbu jamaanoo banta. Kumbu ye a tiloo ke duniyaa. Wo la ŋa naa ma, Taakan Sidiya Jaabi, Jaxanto niŋ Jaxanko maŋ kiliyaa mume. Wo la be na jaakaali kumandi la. Silammaa kadi, wo be Jara Sutukuŋ kooliyaa wo. Jaabi, Jaxon Jigi niŋ Jaxon Sani, Mukata niŋ Makajaŋ, Sambuŋa naani Likaɲaŋ, Baharil Muminina, kitaaboo niŋ kaloo te Bantambili Kolomo, duwaa le jaabita a ma. Alhaji Kasamma Jaabi, n ko a ye duwaa jaabi. A ye koridaa fula le dii n na, a ye motoo dii n na, Kasamma Jaabi. Mashallah. Alhaji Fafa Kuyaate, Seke Siniŋ Baabi, a ye koridaa dii n na, a ye moo masiŋ kutoo dii n na. Seke Siniŋ Baabi, Kukuba niŋ Bantamba, ɲani ɲani ŋana niŋ Kamasika. Muhammadu Jaabi, Masta Jaabi, Sabiji, a fanaŋ ye koridaa le dii n na, a ye tuuraa dii n na. Alhaji Bora, salamu aleyka. Baraka Jali. Dante duniyaa la mume fo muɲa niŋ sabari. Ali ye kuma meŋ fo duniyaa kono, ali si muɲa ŋa sabari. Duniyaa loŋ maŋ di, duntuŋ ko wanjibiri wanjabari, kuma bee naa fo luŋ, kuu bee naa ke luŋ, duniyaa loŋ maŋ di fele. Niŋ ŋa diŋolu kili Alhaji Bora, naa duwaa le jaabita i ma, fa duwaa le jaabita i ma, i ni wura. Duwaa naa la jaaboo, wo me jaabi ka taa doo la mume. I maŋ a je moolu si deŋ konoo la, bari jikoo niŋ lambee si moolu talaa. Mashallah. Fa duniyaa loŋ maŋ di. Waaye kii tey moom, kii tey dafa am lu mu porté. Sabari. Dafa am lu mu porté. Sisawo Kambi, i salamu aleyka, diyaate la jali jombanna. Listen. Duniyaa, ŋa sumuni duniyaa la. Ey, manu ŋa Lamini Kante kumandi, Kukuba niŋ Bantamba Kante Kunda. Listen. Aja Seni Damba dimma, n fa Mamadi Kante dimma, ye a ke n ye Maɲani. Falilu. Saneto, DJ Saneto Falilu, Janko, Janko Turumbali. N ka Janko niŋ Fudu, n fo wo Lamini Janko dimma, Konte musoo dimma, ye a baraka n ye. Ali batu ŋa kuma Gambiyanoolu ye. Ali ŋa muru kooma. Ŋa n na cosaanoolu muta, ŋa n na yaalu bambandi. Barakoo banta dulaa jamaa. Tubaabu tiloo le naata, a maŋ naa kuu dadaa la, fo ka kuwolu tiɲaa. Yamari la la, kumandi bee la. Too te musu bee diŋ na fanaŋ. Too jaŋ muumee niŋ kee jaŋ maŋ kiliŋ muumee duniyaa. Diŋolu maŋ kaaɲaŋ. Niŋ i ye a je diŋolu maŋ kaaɲaŋ, futuu baaroolu maŋ kaaɲaŋ muumee, duniyaa loŋ maŋ di. Honorable Nanga Nema, n fa mara siŋaa de badi busa bankoo be Amerika. N ka ye saaba juloo maayo n fara. Jula baŋ naani danko siri manko sukadi jula mu ɲiima na jaloolu teriyaa. Fatumata Jallo, Jallo Jeeri. Keebaa Jom la seeri be laariŋ ɲe UK nkoolu yaa. Mata Juwara ye a baraka ɲe, Sisters for Life in UK. Wayo Jaata Ba Ansumana Danfa o. Jaata Ba Ansumana, karani gurubo la Ansumana Danfa o. Ala ka ne fa o, jawulalu na o tooɲaa. Foro ni faata jawolalu na, jawusa fole ŋa n na wuloo faa. Saayaa duŋ te joŋ bulu, a be Ala le bulu. Camera, na camera, sister. Fii daal ñépp a nga pacanga. Yawo, yawo, solole. Yawo, yawo, solole ke banjawra dimma solole. Solo sabari. Solo sabari. Solo sabari. Lamini Fati Haidara. Bani Kurasi mini Bani Hasiminka, a diyaata la mankuyola. Atelu le bota ŋa naalu bala duniyaa loŋ maŋ di Fati Haidara. I tiloo ke duniyaa kana nimisa muumee. Wallahi, Jallow, fo ko te, ko ke mallem. Bora, jógal ñu pacanga. Jógal ñu pacanga, jógal. Aca, jógal. Ayo, sutu, sutu, be sutu, koŋo to sutu, koŋo. Hani, wuli. Ayo, sutu, sutu, be sutu, koŋo to sabari. Ayo, sutu, sutu, be sutu, koŋo to sabari. Alaji Bora, Isalaam le ka maku ɲiɲaala. N doo kuma la Keebaa Jiitoo daa muumee. Keebaa Jiitoo jamu de tulaŋ kono, Alaji Bora i ni wura la. N te kuma la kaali kaloo ma muumee. Wayo, Jaata Ba Ansumana Danfa o. Tooɲaa Jaata Ba Ansumana Danfa o. Jaata Ba Ansumana karadi gurubo la Ansumana Danfa o. Duniyaa, ali be duŋ ŋa naalu kili. Fuloo Baaji Baseŋ. Wo niŋ a keemaa Bakari Salimata Daabo, wolu be ɲiŋ Norway. Ketu maa fo tuma le be duniyaa kono. N batu ŋa kendoolu kili, kendoolu meŋ ye a ke n ɲe duniyaa maŋ ɲaani muumee. Faatu Soose Saabijinkoolu yaa, Kombe Caam be n ɲe Saabijinkoolu yaa. Kamburama Jaata ye tuuraa le dii n na, a ko ŋa Jallow. Mashallah. N batu ŋa ŋanaalu kili duniyaa, niŋ n maŋ ŋanaalu kili, Maari Masalala te yamfa la n ma muumee. Jaliyaa muumee mu tenturoo niŋ jayiroo niŋ duwaa le ti. N be duwaa la ali ye siimaayaa ŋanaa niŋ jaata kendeyaa la duniyaa loŋ maŋ di. Bari ali ŋa a ke duniyaa, ŋa ɲiŋ maa ke duniyaa, ŋa ɲiŋ maa fo duniyaa, ŋa ɲiŋ maa tu duniyaa. Jaloolu be taarikoo le nooma, n be taarikoo le sayinkaŋ na fanaŋ a ɲiŋ maa baa. Jali, lafita ye kuma n fo la boss, na boss, ye kuma a ma baake, Fatou Touré. Abaraka. Mashallah. Jali. Jali daal war nañ koo jël benn bés boo xam ne dafaa ñëw rek interview. Ndeysaan. Kasa, they said you get up and dance. Man mënuma fecca, mënuma. E ntolu Fati Haidara le, sirifoolu buka a loŋ. So, ntolu. Iya, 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 n te kuma la. Fatou Touré, i naa le sonta, n te feŋ fo la. Ɲiŋ juloo kumata Samori Touré ma, Touré ŋanaa Mandi Mori. Jane ŋana mandi mori, Koma ŋana mandi mori, Berete ŋana mandi mori. Kamara musu saba dinke, Sona Kamara, Malimbe Kamara, Keme Kamara dinke. Fadu Ture. Ture ŋana mandi mori, Jane ŋana mandi mori. Manjuku Jabali, a diyaata i la, mankuye la mume. Fatu Ture, niŋ i ye a ɲimmaa ke, a ɲimmaa be fo la i ma. I Mamali ye a ɲimmaa ke, a fota i ma, a diyaata i la. N ko jalo te kuma la jiitoo ma mume, jiitoo jamu te tu la n kono mume. Sini lombaloo la jali dandi mume. Niŋ n ko Ture ŋana mandi mori. Mashallah. Jane ŋana mandi mori, Koma ŋana mandi mori, Berete ŋana mandi mori, Sise ŋana mandi mori. Mori kanda luuluwolu, wolu bota mandi mori kanda luuluwolu bala. Fatu Ture. I maŋ a je, kataatoo be siloo kaŋ juku te a la. Ɲaamatoo be siloo kaŋ juku te a la. Yoo, ali ŋa fata ɲoo ma duniyaa kono. Ala ye kuwolu daa le pareeta duniyaa. La, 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 ali ŋa fata ɲoo la. A fata ɲoo la. Barakoo diŋo lom. Jali jee fo ko dem. Diŋo be baa la le bulu, Fatu Ture. Musoo bee ka diŋo le wulu. A fo koteŋ. Wallahi. Niŋ i ye ɲaamatoo wulu, musoo maŋ futuwo muta mume. Ndeysaan. Bari niŋ i ye baraka diŋo wulu, faa duniyaa. Ndeysaan. I maŋ a loŋ, ke soso musoo te kanda wulu la. Wallahi. Jalolu kama, sari saboŋ te baluu la mume, niŋ a baluuta a te baraka la. Faa ye sari, baa ye sari, wo diŋo te sari la mume, niŋ a sarita a te baluu la fanaŋ. A fo koteŋ. Fatu wo Manju, i tiloo ke Asidiye la, a diyaata Samori Ture la, a diyaata Seku Ture la, a mankuya ŋana la mume, Manjuku Jabali Ture la. Doral fena. Doral fena. M bi sooma, m bi sooma le, awa. M bi sooma, m bi sooma le, awa. I barawa i be naa kontoŋ, awa. I barawa i be faa kontoŋ, awa. I barawa i be koro kontoŋ, awa. Moo niŋ moo si dali le n'alu farala. Kini kini ye dali la. Fatu Ture a barika. I maŋ a loŋ, musoo maŋ na muɲa, i be baraka diŋ wulu. Yes, sir. Musu mansa maŋ siyaa, bari a kanda siyaata. Nale, Anna. Diŋo be baa la le bulu, niŋ i keta musu ti i konna, niŋ i keta kee ti i konna. Ali ni wurara jaliyaa la, Sali Job, Job Juba. Jobu niŋ Tiraman a barika. I maŋ a loŋ, be ŋana Jomma Jawara Kunda. A diyaata ŋana la, mankuya ŋana la mume. Ŋana ma, ŋana ma, wo niŋ ŋana te kiliyaa la mume. Wallahi. Ŋana maŋ mandi fo kuba keluŋ. Ŋa ɲiŋ fo ŋanaalu ye duniyaa kono. N ko suwolu be kili la ŋanaalu ma. Tubaabu tiloo le naata. Melu be kooma, ka wolu samba ɲaato. Melu be ɲaato, ka wolu seyi kooma. Faa duniyaa loŋ man di. Bari jaliyaa, jaliyaa. Ali ŋa ku moolu ma, moolu meŋ ye Lambee loŋ, ye Lambee le horoma. Jaliyaa, jaliyaa, ali ŋa kuma moxo ma, santaŋ kuma kiliŋ moxolu dooyaata. Jaliyaa, jaliyaa, ali ŋa kuma fooroolu ma, foro Lambee maalu duniyaa loŋ maŋ di. Nte nte kuma la wari kuu kaŋ. Nte kuma la mansayaa kamma. Nte kuma la daraja kamma mee. Sabula muŋ na, n daani jaliyaa le kamma. Jali kanamali jaliyaa la niŋ mana kunte bulu. Bari jali ŋaara, jaatigi ŋaara, jikandi fuloo mee naa ɲoo sumayaa muumee. N kumata ŋa naa jamaa ma Gambia kono, n kumata ŋa naa alu ma India, n kumata ŋa naa alu ma Nigeria. Lala, kuma ni bee la. Yammaroo, niŋ jaloolu ko yammaroo, wo be Mansa Taala le kili la, Mansoo meŋ mu hayduŋ. Ko niŋ i be ke la ŋaara ti, kana ke jiitoo ti muumee. Ko niŋ i be ke la ŋaara ti, kana ke fellandii ti. Niŋ i be ke la ŋaara ti, kana ke yilayilaloo ti. Niŋ i be ke la ŋaara ti, kana ke lundoomoo ti. Nte jaloo maŋ lundoomoo. Kuu ke moxo ye, a ka a loŋ baa ye. Jali Madi Jebaate, Faransi jamaanaa kono. A diyaata jalikee meŋ na, a maŋ kuyaa jalikee la muumee. N be jalikeelu kumandi la, ŋa jalikee. Ba Ansu Jabaate, Kalajula Sankoyi, Joŋ Saŋana niŋ Tiramaŋ. Muke Musa niŋ Muke Dantuma. Tilimuta Kantuma, Karimuta Kantuma. N be ŋana le ma, n be ŋana le ma. Demba Jamme, Ala. Jamme Jilanta, Kuti Batama niŋ Tamba Ŋarabali, Wulufa Wulumbaŋo niŋ Sooli Njoye, Ɲimma Sise Kema, Dembo i Sawula. Zenabu Dabo ke, n be jula le ma, n be jula le ma, wo ya. Alaji Bora. Niŋ i ko ŋa kuma, n si kuma ŋanaalu ma, ŋanaa mennu mu ŋanaalu ti. Jali, n baarimusoo be Atlanta, Fatou la sister le, ka a fo a ye Mbakutu Konte. N lafita i ye doo dii ɲaa la. Kutu Konte Gunda, Konte Jula Sankaranga, Fasabulu Konte, n be ŋana le ma, Kone Jibabi Kone, Kone Kesabura Kone, Dala Kubu Kaba aniŋ Dala Jiba Minna, i Sankaranga, Makutu, musoo bee de Kutu Konte ti. Alaji Bora, Alaji Bora, Alaji Bora. Niŋ i ye n kumandi sumu la, n si sumu ke wa. Sumu maŋ sente jaloo bulu luŋ doo. A fo a ke pour Nandiŋ Banda. Nandiŋ Kuntuɲoo ɲiiɲaa. Ey! Ali kana bula kuma la, kuma maŋ di, kuma lombaliyaa fanaŋ maŋ di, kumoo juloo be ŋanaalu toora la. Bii kuma maŋ di, niŋ i kumata, niŋ i maŋ bula doo kasi daa, i si doo bula doo kasi daa. I maŋ a loŋ, jaloolu ka a maa duniyaa kono. I maŋ i la kuwo fo ɲaameŋ, doo si taa wo fo ɲaama. I maŋ i la kuwo ke ɲaameŋ, doo si taa wo ke ɲaama. Fo duniyaa loŋ maŋ di. Bari n si ɲiŋ fo ŋanaalu ma. Ala ye kuwolu daa le, i pareeta, ali ŋa fata ɲoo ma, fii duniyaa loŋ maŋ di. Kuwo bee be Mansa Talla le bulu, Mansa Talla kiliŋ. A kiliŋ ne be a la ofisoo to, niŋ a ye meŋ ke, joŋ maŋ kuu noo. Ala le ye a ke, joŋ maŋ a ke. A baraka fo ko teŋ. Musuyaa, musuyaa. Musuyaa muumee te kuu la kuluŋ ti muumee. I maŋ a loŋ, hani diinoo meŋ jee, musoo le ye diinoo bambandi duniyaa fele. Jee musoolu. Musoolu si bannaalu banke. Musoolu si mansakeelu wuluu. Musoolu ye kele jawaroolu wuluu. Bari musoo meŋ si duwaadiŋo wuluu, wo maŋ siyaa. Musoo meŋ si baraka diŋo wuluu, wo maŋ siyaa bii. Yamman wa, nafa. Kube juloo be sabali kaŋ na, joŋ sabali me duniyaa fara. Ali ŋa duwaa ɲoo ye, siimaayaa ŋa naa niŋ jaata kendeyaa la. Niŋ i maŋ faa i si luŋ doo je. N be duwaa la ŋa naa ali ye fo n si luŋ doo je. Iye, iye, nte nte feŋ fo la. Fadu Ture, nte nte kuma la. A baraka baake Jali, a baraka baake Jali. Masha Allah. Suŋo diyaata baake kay. Jali, suŋo. Pour kaŋ doŋ a maŋ feeyaa. Bari bii Fatu ye a post. Sali ye a kii na fo Sali ye n dondi. Bari bii ay bora. Man, no, i ye a loŋ, Kasa. Ko di wasa fe, seen face day lan la. No, no, i ye a loŋ, Kasa. Jali moo ɲiŋ ye bu pacanga ŋota. No, a maŋ a loŋ meŋ, i ye a loŋ ne, kooraa, na Africa, kooraa is very rich. Yeah. Kooraa semboo warata baake le. I ye a loŋ, ntelu le maŋ ɲiŋ muta feŋ ti. Jali ye a fo jali kumoo kono le. Bari ntelu maŋ a loŋ, bari a kitaaboo le fo. A ko tubaabu tiloo naata le, bari a naata le bii, n na nunto kuwolu minnu be ɲaato, a be n bulu, a ye wolu le murundi kooma, ka itelu la tiloo tambindi. Anduŋ biroo naata doroŋ n na aadoo, n na maamoolu ye miŋ ke fii feŋo niŋ tutu feŋo niŋ a keta n bulu faliŋ feŋo ti. Bii a be fili kamma baake le. Bii niŋ miŋ ye i miira bii i taata university to America, France dulaalu to. I ka moolu tara Mansa Kankan Musa la kuwolu, university be a karaŋ na Sunjata la kuwo, tubaaboolu ka miŋ loŋ Sunjata la kuwo to. Wallahi tallahi ntelu buka a loŋ. Bii tubaabu koyoolu le ka naa i ka ɲiŋ kosi, i ye n neenee. Fo i ɲiŋ taa i ye a dadaa dadaa ɲaa doo ɲaama. Bari toolee te Afrikanoolu ti. Tubaaboolu ye kooraa miŋ dadaa niŋ ɲiŋ kooraa doo, niŋ i ye i kosi fayi, alhaaloolu buka ke kiliŋ. Bii Mandinkoolu ye miŋ folonto ko niŋ i ye a je i be kumboo la tumbuŋ kotoo to, i si a loŋ ko dali koleŋo le ye wo saabu. Bii Jali Hammee ye meŋ ke bii, tooɲaa, kumata ŋaaraalu ma, a ye fina kundaa fo, a ye karanke kundaa fo, a ye numu kundaa fo, a ye i faŋ la jali kundaa ma. Bari bii, moo miŋ be siiriŋ bii, a ye a hakkiloo murundi kunuŋ kaŋ, a siyaata baake. Wala niŋ ali ŋa muru sila kotoo ka taa saatee kotoo to. Ko niŋ i be ka taa dulaa to, i maŋ i taa dulaa loŋ, muru i bo dulaa to. Hadamadiŋo niŋ i ye i bo dulaa loŋ, i ka i taa dulaa loŋ baake le. Niŋ i ye a je bii, ntelu bee maamandi. Hani a ye miŋ fo Salima bii, ŋa a loŋ ne bii, niŋ i bota. Man, I don't understand much, but xam nga good music moom, it's good music. And I will say, since Bari Ye Kacha bum starté ba tey, this is the best show bi nga xam ne enjoy naa ko. Your performance was just spectacular. Thank you. Thank you. Ba pare, Jali just came with a kora, a speaker, a few adapters. So this gets to show you ne comme talent dafa nekk loo xam ne dafa war a nekk si yow. He needed backup somebody to help him with instruments and stuff. He just came with his kora and then he just gave us a very amazing performance. So, Jali, this is really amazing. Comme ça, janniŋ ŋa taa fo ŋa ɲiŋ fanaŋ fo. Sali ye kuma kiliŋ fo. I ye a je le musico mu fannaa fula le ti. Doolu bi jee instruments o ka miŋ fo, wolu ka wo le lamoyi. Wala na hani tubaaboolu. Waatoo doolu hani i maŋ na language moyi. Bari instruments o ɲiŋ na communication o, wo le ka i samba. Wala na musician o, ɲinnu mu, these are griots. I don't call them musicians. Ɲinnu mu griots le ti. Ɲiŋ ka meŋ ke jaŋ a maŋ easy. Ɲiŋ be kosiroo la, moo maŋ kora batoo lipa a ye. Moo maŋ feŋ ke a ye, jali musu te a daa la meŋ be neŋo lipa la feŋ ne. Bari a faŋo le be a kosi kaŋ, a faŋo le be a laa kaŋ. A maŋ diyaa. Anduŋ a ka miŋ kite ŋa a loŋ ko moo jamaa bi jee bii maŋ Mandinka kaŋ moyi. Bari a ka kosiroo miŋ ke, a niŋ a ka fuloo ɲaamiŋ, wo ye a kinna le jamaa lafita a la. Wala na baadiyaa kacaa ŋa naati naŋ, fo ŋa culture fanaŋ taa, ŋa dundaa. Aadoo sembentuyaa, ka faasaa ka sembentuyaa. Comme ça, i ye a fo ɲaamiŋ, n bi taa kacaa ti le kotenke doroŋ. Ŋa a tu daamiŋ, n be muruu la wo le to. Baawo jali ye a fo le, musoolu la kacaa hakkili tuwoo lemu. Musu kundaa diyaamoo niŋ i be a la waati wo waati, n ka n faŋ sansaŋ baake le, n ka n hakkiloo tu jee. Baawo Mandinkoolu meeta a fo la Mandinka kaŋ kono ko Ala kana hadamadiŋ jarabi fo kumoo la. Aduŋ diyaamoo maŋ diyaa, kumoo ye jawu jumaa le la, aniŋ a ka jumaa le malundi. Miŋ ka a fo ŋa kumoo loŋ, ŋa a bee loŋ, a bee koyita n ma, n be a fo la kumoo ka wo le malundi. Yoo, bari niŋ i be siiriŋ kacaa dulaa, hakkili kiliŋ te hakkili ti. N na jeeriɲaalu fanaŋ te jeeriɲaa kiliŋ ti. Alitelu miŋ bee be siiriŋ jaŋ bii, kee fula, musu fula. Doo be sumoo la, ɲiŋ doo niŋ alitelu be kacaa la ka kumoo taa ɲoo daa. Waa, ali ŋa taa Kankaari Kunda, Lannume kaari bi jee, musoo le ye a wuluu. Woli kaari, musoo le ye a wuluu. Ɲiŋ saayiboolu niŋ ɲiŋ annabiyomoolu bee ka ɲiŋ minnu bee fo teŋ, mansakewolu, kele jaawaroolu, ɲiŋ wo lootoolu niŋ ɲiŋ wo wooriyolu teŋ, musoo le ye i wuluu. Wala na musuyaa maŋ ke moonee feŋ ti, musuyaa te nimisa feŋ ti. N be diyaamu kaŋ bii musoolu le ye. Niŋ i ye a je bii jamaa labaŋ bii musoolu bataata bii kara doo la. Musoolu faŋolu fanaŋ ye i faŋ batandi, bari bataa semboo be daariŋ miŋ to le. Ntelu kundaa, siiɲoo kundaa fanaŋ ye a tinna le musu kundaa siyoo maŋ diyaa. Baawo bii n ka ɲiŋ futuu kacaa miŋ fo, n ko taamalaa musoolu, bii i be bataariŋ. Niŋ i naata a jiibee bii kasaa faŋ, futuwo faŋ jamaa jamaa bii faŋ, taamoo faŋ, taama tana taamalaa bii. Futuwo jamaa le be nii tooroo niŋ sunoo kono. Wala i bora silaŋ, a maŋ ke taamalaalu doroŋ ti. Sali ye a fo kumoo kono. Futuwolu, i kee be jaŋ, i kee ti jaŋ wo, daanaka i ka a fo saayiŋ, futuwo le faŋo maŋ diyaa. I ye a loŋ kasaa n be miŋ fo la, Suraa ka miŋ fo mandu, walla teyi. Hadamadiŋo ɲanta i hakkiloo tu la le. Aduŋ hadamadiŋo ɲanta sabati la le. Hadamadiŋo i daa bo moolu la kuwo to. Baawo Mandinkoolu ye a fo Mandinka kaŋo to, i ko, muŋ ne be Mandinka fula kundaa tuuri to sokaa baarinkee jamu Yoro niŋ Samba? Muŋ ne be wuloo ye Tunkaŋo to soko Farafewo? Kaatu m maŋ wulu niŋ numuyaa loŋ, m maŋ wulu niŋ farafeyaa loŋ, jali. Ba pare Alaaji Bora sax, man feel naa ne ñu dee gën a dugal seen làmmiñ si problème yi jàmbur, ñoom ñoo ëpp problème. Because nit ki yaa ngi am sa problème bu xam nga bu la doy. I think at some point you need to think of how to grow yourself. Understand nga? Su nekkee yaa ngi sëy, yow sa sëy nga defar ko. Su nekkee sëyuloo nga seet nooy utee ku laa taka or nooy start up a business or stuff. But mënuloo nekk nit nga ne yow da ngaa jël yow sa time ak sa energy ak yow sa day yëpp nga nekk di toppa nit ñi seen problème. Understand nga? Especially léegi Gambia nuñ buggee kaa. Man generation bi léegi loo wax rek ñu ne la kaa. Soo duggee TikTok loo dee dégg rek mooy kaa am na. Kii ak kii tas nañ, oo kii ak kii def nañ nii, oo nele. You know, nit ki waruloo nekk koo xam ne da nga yàkkamte pour gis nit mu am problème. Understand nga? Yow instead of soo defarutee waruloo nekk yaaxakat. So yëfi sëy daal moom dafa xat. Néew lu njëwal léegi sëy dafa xat to a point boo xam ne first of all ku nekk kuy sëy sa responsibility la pour yow nga bul allow keneen mu dugg si sa sëy. Understand nga? Du ñàkk problème dina dee am, but foog naa ne su problème amee ngeen try ngeen settle ko seen biir. Soo leen demee ba ngeen feel ne mënu leen ko settle yéen neen seen biir, ngeen involve seen parents yi. But the moment ngeen commencé di indi third party, kii mu ne nii, kële mu ñëw mu ne la yaay nangu lii, oo kii mu ne la man su doon man la, you know, foofu la problème bi dee commencé. Baranko, Sali, ye a loŋ this third party, triple party, 15 party, 100 party. Nte maŋ kuu kiliŋ ne understand. Niŋ i ye a fo moolu ye, i si a fo ko the Chief Bachelor, a ka sii a ka futuwo explain. Nte la haaji ti jee. Moolu ka miŋ fo, because ŋa a je le a ka baŋ. I ye a loŋ problème kiliŋ ne be jaŋ, Sali, nte ŋa miŋ je. Bii niŋ i ye futuu taa bii, i ye kewo soto bii. Pour wo kuwo a ye daraja, a ye siiw. A ye taa je la. Bari niŋ i keemaa la problème o to, everybody ka tara siiriŋ ka wo le batu. Moo bee be a fansuŋ platform o create la, doolu be ke la TikToker celebrity ti, doolu be ke la, moo bee be diyaamu la. I ye a loŋ problème kiliŋ nte lafita ka wo le fo moolu ye. I ye a je le hadamadiŋ la kee sotobaliyaa maŋ ke moolu le ye a ke. Moo doolu bi jee, wolu ye a miira itelu la kee sotobaliyaa moolu le ye a saabu, wala na wandi futuwo i ka a tiɲaa. Aduŋ musoo doolu minnu ka wandi futuwo tiɲaa, hani kewo doolu ka wandi futuwo tiɲaa. Musoo niŋ Ala ye miŋ safee ite kunna, wo le mu ite taa ti. A ye miŋ safee doo kunna, wo le mu a taa ti. Bari i ka moo doo fanaŋ je a ka wandi futuwo tiɲaa, wo taa aɲaanoo le mu. Wo taa mu jawuyaa le ti. Because wo ye moo le je futuu kendoo kono, ate be keeɲaa la tomboo la, ate taata a faŋ je manjiki la suwo kono, filijeeyaa, ɲaakaasiyaa, because musoo doolu fanaŋ ka wandi futuwo baŋ jaŋ, n be kuma kiliŋ fo le. Because wolu maŋ i farabayoo loŋ. I ka a fo miŋ na cut your cloth according to your size. Musoolu be kuu siifaa miŋ na ɲiŋ saatoo kono jaŋ. Kewolu ka wandi futuwo tiɲaa le, bari kasa bii futuu baŋ jamaa be ɲiŋ saatoo kono, ɲiŋ taama futuwo, musoolu le be wandi futuwolu baŋ kaŋ. Wo le na, niŋ i be Tubaabuduu, n je kee bondi i la life kono. Because doo be a fo la n je kee, n je kee, a faŋo le be lafiriŋ i la. Niŋ Ala maŋ i la mantaa beŋ, a be i la futuwo baŋ na, a be futuu la i keemaa ye. Because nte ka naa muŋ ne fo a je saayiŋ teŋ, ite ka taa i la problème o fo miŋ ye, wo buka good advice dii ite la. Niŋ i la futuwo banta, wolu kiliŋ le ka naa sii ka a fo i ko toolewo loŋ. Niŋ ate faŋo maŋ dundi, a be a baadiŋ sutuŋ taa la, a ye a dundi jee. Aduŋ Sali ye miŋ fo saayiŋ Gambia, miŋ ye a loŋ ko ate la problème o faŋ Banjul na pooroo to, ate kunna jee, warehouse olu kono, ate kunna jee. Wo le ka tu duŋ na moolu la suwo kono, a ka problème olu ɲininkaa. Ŋa a fo moolu ye, n ko muŋ na mbuuru janilaa, wo ka muŋ ne kaŋ moolu la kandoo, a ka muŋ ne waasi moolu la, moo miŋ na baluwo be fuuroo le. Yeah. So, niŋ i be tooɲaa fo la moolu ye, ali a fo moolu ye ko i ye i daa bo moolu la futuwo kono, hani miŋ te ɲiŋ taama futuwo ti saayiŋ. Saayiŋ moolu ye wandi futuwolu faŋ ne koyandi. Bari nte fanaŋ ŋa kewolu le blame. Niŋ i be i la futuwo ke la, hani niŋ musu tambita miŋ na, ka a fo moolu ye. Sometimes, ali sii buŋ kono, ali ye kacaa. A maŋ jari ali ye finti. Alaaji Bora, je le, xam nga lan, ok, kasa soo paree. Suturoo, a kummaayaata baake. Niŋ i maŋ i faŋ sutura, joŋ be i faŋ sutura? I ye a je le saayiŋ n be ɲiŋ duniyaa baloo miŋ kono, niŋ i be kuu wo kuu kono, niŋ i maŋ i faŋo sutura a buka taa. Bari, Ŋa a je le saayiŋ na ɲiŋ jamaanoolu fanaŋ suturoo fanaŋ maŋ tara jee, wo le ye a tinna fanaŋ, i ye m baalal to series, wo le ye a tinna fanaŋ, nte ŋa a je wo le ɲaama ko, wo le ye a tinna na futuwolu saayiŋ fanaŋ, i maŋ barakoo soto, Alhaji Bora. Aniŋ kuu doo fanaŋ be jee, Alhaji Bora, ŋa wo fo jaŋ ne, m be a fo la le koteŋ. Wo lem ko, Alhaji Bora, siyo maŋ diyaa. Siyo koleyaata baake le. Nte kuluta daameŋ, Sali kuluta daameŋ, Alhaji Bora kuluta daameŋ, i maŋ ke kiliŋ ti. Moo kiliŋolu, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ, wolu le ye n kuluu. Obviously, n daajikoolu, haa, n bee niŋ kuluu ɲaalu loŋ. N daajikoolu te ke la noo kiliŋ ti. Ala ye bulukondiŋolu daa le, bulukondiŋolu maŋ tembe. So, moolu daajikoo te ke la noo kiliŋ. So, n ka a je le ko, moo jamaalu bi jee i la futuwolu kono, niŋ i ye a je i ka problemoo soto jee baake. Nte ka a fo le miŋ ka a cause ko, futuwo number one, niŋ i naata naŋ jee, ali be muɲa la ɲoo ye le, wo le mu a bee ti. Because niŋ ali maŋ muɲa ɲoo ye, ali te taa noo. Because a be time taa la le domondiŋ. Moo jamaalu bi jee i ka fail wo le to, i la futuwo la starting. The first 6 months, 1 year, i la futuwolu ka janjaŋ wo le to because i buka, moo wo moo ye a fo i ko a fututa, a maŋ pass through that la. A maarii be wuliyaa le fo ka ye. Because a koleyaata le. Ɲiŋ neeka neeka, ite be jaŋ na, nte be jaŋ na. N ka beŋ restaurant le to. Ŋa party, ŋa chill, niŋ n pareeta, ŋa time spend ɲoo kaŋ. Moo bee. No, so, n ka wo le fo i dendi. No, hani Bora, bari waaye neeka, hani ali tara ali stayta. Ak futuwo du beŋ na. Toog, dafa, n ka wo le fo. Neeka ak sëy moom. N ka wo le fo, wo le ye a tinna n ko i ko futuwo. Haa, wo le ye a tinna n ka wo le fo, n ko i ko futuwo, ali naata le ka sii. Ɲiŋ jikoo, Sali la jikoo miŋ ye a loŋ ko a be jee miŋ ye a loŋ ko ite nene maŋ a je. Niŋ ali be siiriŋ, wo jikoo ɲiŋ fo a si finti. Maŋ fo i ka understand. Nte jikoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ a loŋ, i ye understand le, fo a si finti. A kuriyaariŋo loŋ wo, a bad one le wo, fo a si finti wo futuwo ɲiŋ kono. So that's starting, niŋ ɲiŋ maŋ muɲa ɲoo ye, moo jumaalu bi jee i buka i muɲa ɲoo ye at that point, i buka i muɲa, ɲiŋ doo ka a fo, haa, muŋ na ite maŋ ɲiŋ tandi n na kabiriŋ m be futuwo kono. Maŋ ɲiŋ, but doolu bi jee nak, you know, i ka a ke niŋ, i ka understanding soto baake, communicate. I ka communicate, wo le ye a tinna n ko i ko futuwo kono communicate is very, very important. I ye understand le? So ko futuwo la starting. Moo jamaalu bi jee i la futuwo ka tiɲaa wo le to starting. I ye futuwo la starting je le. Niŋ ali la futuwo, niŋ ali lafita a ye taa starting, a ka taa noo wo le to, ali ka ɲoo understand noo wo le to. Ali ye, yeah, exactly. Ali ye ɲoo respect noo wo le to. Bari niŋ a taata fo starting, ali pasita, ali maŋ ɲoo respect, a futuwo ɲiŋ Alhaji Bora, niŋ Ala maŋ i deemaa, i maŋ duwaa jaaboo soto jee, puru a ye taa ka koleyaa baake le. Kasa, Bora, bala ngaa ñëw, Kasa, lu mu wax lu am solo la, because am na ñenn yi, comme loolu lañ dee ooyee, loolu la tubaab dee ooyee red flags. Am na yenn yi danga ko dee gis depuis si starting bi nga ignore ko. Understand nga, nga feel ne, because nekka baa ngi neex. Ba pare yéen a ngi cool. So nga brush ko under the carpet, nga ne, okay, this is okay, xam nga, I can go ahead with it ak yooyu noonu. But ngeen dem ba ngeen sëy to a point boo xam ne léegi feel nga ne comme man lu ma daan jël si nekka bi léegi duma ko jël. Understand nga? But yow yaa ko njëkkoon a accept from the very beginning. Comme for instance, ma joxe example, comme nga sëy ak nit, kooku noonu nekk demkati club. Understand nga? Time bi ngeen nekkoon, kooku every day daf dee, every Saturday, every weekend dafa dem club. Danga ko dee gis mu ànd ak jigéen yi. Jigéen yi ñooy friend am. O yow góor bi, sa jànq bi, bi ngeen nekkoon, every Saturday dafa dem club, every Sunday, du tooga, du def lii, du def lii. Léegi yow nga dem, nga gis loolu noonu. Xam nga ne kii nii la mel. Yéen a ngi nekk, understand nga? Yow nga accept ba nga dem nga sëy, léegi nga ne da nga bëgg a change kooku noonu, mu mel comme yow noo ko bëggee, because mu ngi sëy léegi. Golo du dee bàyyi éeg, ndox du dee bàyyi yoonam. Understand nga? Thank you very much. So loolu lañ dee wax. Moo tax ñu ne comme loo gis si commencement bi la dee nekk. So da nga gis dañ dee dem. Thank you very much. Dañoo dem léegi nga sëy, nga bëgg sa partner mu bàyyi di dem club, o mu bàyyi di ànda góor yi, o su nekkee góor la mu bàyyi di ànda jigéen yi. So boromam du ko nangoo bàyyi. Ba pare dañ dee am pride. Pride tam bokk na si loo xam ne daf dee tas sëy. Understand nga? Ñaari nit suñ jotee, ku nekk mu ne man du ma ko njëkk a oo, o du ma njëkk a wax ak moom. Su ma neexal, du ma neexal. Su call suma téléphone bi, du ma ko call. Lii fi childish yooyu noonu. Baby love. Understand nga? Man dama feel ne comme problème su amee, somebody always have to be the bigger person. Kenn moo war a gën a mature. Yenn saa yi da ngaa gis am na yenn góor, ñoom ñoo war a mature, ñoom ñoo war a defar sëy bi. Waaye góor yi ñoom ñoo dee gën a nekk koo xam ne soo leen toppee, di ngeen tongoo 1 year si biir néeg. Honest, te gis nga seytaane dafa bari doole. Problème fu mu nekk foofu la dee ñëw mu try pour tas ko. So soo leen jotee, na kenn try rek mu dal, mu oo boromam ñu communicate. Loolu dara nekku si. It's not ne comme dama ñàkk a fayda, man maa njëkk a oo kii, oo maa koy njëkk a wax. Gis nga loolu, Sali, doguma la sax, waaye loolu soo ko dee def sa sëy. Sa sëy du dem, yeah. Sa sëy, loolu soo ko dee def, Sali, soo leen amee problème, yow ngay dem, nga ne kii dama koo xaar, mu njëkk maa ñëw. Waaw, comme problème bi duñ ko, soo ko ooyee sax. Du mus a solve. Waaw. So why are you going to Bora? Bora, dama bëgg nga ñëw waxal ma suma jëkkër. Yow lan moo la tere? Ooyal ko sa bopp. Yow wax. Mun loo wax sa jëkkër pour yéen ñaar ngeen wax. Ngeen toog ngeen discuss, yeah. Ka taa club, jee kummaayaata baake le puru ŋa wo pointoo moyi baake, n lafita ka jee moyi. Musoo niŋ kewo bee ye koomoo le soto. Wala na Mandinkoolu meeta a fo la, bari i ka kitaabu kuloo le fasari jee ko, ali baa kendoolu ɲiniŋ ali diŋolu ye, ali ali la tuya turoolu ke buntuŋ kendoolu niŋ sakaadi kendoolu kono. I ye club je le, moo wo moo ye musoo ɲiniŋ club, i te toobaa la musoo le soto, because i ye a tara life le kono, miŋ ye a loŋ ko a dalita wo le la. Wala na musoo naa ɲiniŋ dulaa lom, aniŋ i ɲanta musoo miŋ fanaŋ ɲiniŋ na. I ye a je, Sali ka miŋ fo teŋ, kuwo doo bi jee, i ka miŋ fo a ye under the carpet, ŋa ɲaadi. Because i ye musoo tara a ɲiiɲaata. I ye a loŋ semester joli le kasaarata ɲiŋ club jaŋ. Wala i ye moo tara club, i ye a tara a ye jaŋ ne kuntu, sippandiŋ wo le be a la, miŋ ye a loŋ ko a maŋ hani 1 meter sii, hani sembetoo a maŋ a sii. Bata kuŋo be banta, neŋo wo be yari yari la banta, koo faataa wo be lafi lafi la banta. Ite ye ɲoo wala, ite ye a loŋ noo ko, wallahi tallahi, moolu ka a loŋ ne, Jaloo ye a fo jali kumoo kono jaŋ ne, bari a ye kitaaboo le fo ko, wallahi tallahi, musoo miŋ sonta, aniŋ musu kendoo, wo le ka diŋ barakariŋ wuluu miŋ ye nooroo soto. Tooɲaa. I ye a moyi, hey, baa naa ɲiniŋ dulaa loŋ de. Moolu ka musoo le ɲiniŋ, bari i ka baa le ɲiniŋ diŋolu ye. Musu ɲiniŋo mu ka baa kendoo le ɲiniŋ diŋolu ye. I ye a moyi. Waaye yow wax nga ko fi si biir wax ji, nga ne yéen a góor yi Coca-Cola shape moo leen neex ak Lord Simon shape, waaw. Yoo, saayiŋ niŋ ite Coca-Cola shape le ɲiniŋ na, aduŋ Coca-Cola kono, feŋ ne bi jee. I ye a ɲini club o kono. Coca-Cola buteloo ɲiŋ wo mu container ti. Bari silaŋ liquid miŋ bi jee, niŋ i ye miŋ saayiŋ kaboo ɲiŋ i maŋ suula wo la. Saayiŋ i ye Coca-Cola le naati naŋ saayiŋ, bari wo shape fanaŋ daajikoo le be shape ɲiŋ kono. N ɲanta ka jee le loŋ. I ye a loŋ niŋ i niŋ moo be relationoo kono, a be condition na because hemem le bi jee, i ɲanta ka a soto ɲaamiŋ, i buka a soto wo ɲaa. Because sunkutoo doolu bi jee, ali maŋ a tulandi a janniŋ ali ye a fo n ye. Sunkutoo doolu bi jee, hani i niŋ i be relationoo kono, wolu ɲanta ka a dii la ɲaamiŋ, i buka a dii la wo ɲaa, because i ka a fo lii ɲamal la rek, dama la mosal. Waaw. Bes bu ŋa yonee guru, n be wo luŋ ne n be n faŋ yitandi le. So ite be wo hawujoo kono, a be club taa la ko niŋ n diyaamuta a ye, n ye miŋ dii n na teŋ, niŋ n futuuta a be n too le labaŋ na, a be n faa le. N te diyaamu la a ye. I ye a tara a ka doloo miŋ, i ko niŋ i diyaamuta a ye saayiŋ i be foo la a la because of a ka miŋ dii i la. I ye a loŋ kewo doolu faŋolu bi jee, a maŋ ke de. Kewo doolu taa bi jee kataa le koolu ma aniŋ jaraboo. Jaraboo doo bi jee wo mu kataa le ti. Because musoo doolu bi jee wolu ka miŋ ke kewo doolu la, because kewo doolu bi jee wolu maŋ kuniŋ. Sunkutuyaa niŋ kambaaniyaa i nene maake. Wolu ye i faŋ je kodoo le kono doroŋ, i menta doroŋ pam. I ye siiɲaa kiliŋ ke club doroŋ, i niŋ moo ye beŋ doroŋ, a ye ɲaajaa kuu yitandi i la. Miŋ ye a loŋ ko hani bantabaato tuluŋ niŋ sunkutundiŋolu ye a fo, a ko, hee, nte ka malu ɲiŋ na le. Niŋ i ye a kaamuta, a ko, hee, moolu be siyaariŋ. Wo ye naa taa Europe, a ye naa, a ye kodoo soto, a ye duŋ club. A ye ɲiŋ sene dindiŋolu muta suutoo, a ye naa taa, a ye kuu ke i la i nene maŋ miŋ ke. I naa diyaamuta i ko hani n be i futuu because n ye ite samba Atlanta le, a ye i samba White House. I ye a ɲini. Because miŋ mu problem o, niŋ i ye moo tara life be life kono, puru i ye a bondi jee a buka diyaa. A bee tuta diyaamoo le bulu. Moo le musoolu tara siloo kaŋ jaŋ ne, i tuubita, i futuuta, i ye diŋ kendoolu wuluu. Ɲiŋ moolu minnu fanaŋ be looriŋ siloo kaŋ, i be i faŋ waafi kaŋ, doolu bi jee, i ye very miserable life le ke teŋ. Moolu le ye i konomaa, i ye i boyi to, i la life tiɲaata, i faalu ye i bayi. Society ye i abandon. Saayiŋ i frustrated, dunta wo life siifaa kono. Bari a maŋ ke, i ye a miŋ ne puru ka kooɲaa. Moo doolu bi jee, niŋ i ye wolu futuu, i ka tuubi le, i ye ke moo kendoo ti, i ye i sindi daa wo daa kaŋ. Bari moo doolu bi jee, wolu maŋ keyaa. Niŋ i be futuu le. Waaye xam nga Alaaji Bora, doo bi jee, comme kewo doo bi jee, dañ dee wax ne comme kii dama ko bugg a takka, dama ko bugg a change. But leena lañ nit war a xam. Mag du dee change. Jikkoom la dee nuba. Jikkoom la dee nuba. Xale nga dee mun a change. Understand nga? Xale bu ndaw nga dee mun a yar, nga turn ko into lan nga bugga. Waaye doo mun a dem fekk mag boo xam ne dem na ba am jikkoom. Mu dunda ak loolu how many years? Ay 30 years, 20 years, 25 years, kooku nga dunda loolu. Aha. Problème bi foofu la dee ñëwee. So, moolu ɲanta ka ku, comme ça, ali ye miŋ fo niŋ ŋa understand, wo le ɲinti ko in every relationship, janniŋ ŋa futuu saayiŋ, fo communication o tara jee. Ali ka tara ɲoo kalama le, ali ka ɲoo loŋ ne. Because ali ka communicate le, ali ka sobi kuu jamaa. Bii niŋ musoo ye a la condition o landi i ye miŋ siyaata, a daa ko ɲiŋ mu n na life le ti, aniŋ i ka moo je a ka a fo i ye ko niŋ n futuuta, n niŋ i baamaa te live la, n niŋ i la family te live la, nte duŋ maŋ tabiroo noo. Doolu ka a fo ko kulu feteŋ le be i la. Niŋ i ye kuuroo ke, i buloo bee ka ke fuuraa le. Niŋ musoo ye a la conditionolu highlight a ye stage. Aduŋ ite ye i bo dulaa loŋ, you know you are from extended family. I faamaa niŋ i baamaa, i ye a je le i live-ta ɲaamiŋ. Niŋ i ko i be wo musu siifaa ɲiniŋ na, i la society niŋ i la environment, i wuluuta miŋ kono, they will not permit you, i te forgive noo la koo ke. A fo a ye taa, i ye taa, i ye futuwo. I ka taa kuu le ke miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka ke. I ye futuwo je le, type lom. Billahi wallahi, moo doolu bi, moo moo ndi i niŋ miŋ compatible ta, niŋ i ye a ɲiniŋ, i be dahaa la le. Bari muŋ ne ka ɲiŋ problème o bee naa, minnu maŋ match, miiroo to, maturity to, jeeriɲaa to, diyaamuɲaa to, kuluwo to, Fahaamoo to, wolu la kabula ɲiŋ problème siifaalu kono. Bari n wuluuta le, ŋa moolu le je i ye ɲoo saara, i la futuwo saayaa le ye a baŋ. Bari saayiŋ muŋ ne ka ɲiŋ problemoo ndiŋ naati? N na ɲiŋ young generation o, minnu ye a loŋ ko i ye kodoo soto ɲiŋ kotoo kelu niŋ ɲiŋ boyisindiŋolu. I ka big mistake le ke. Hadamadiŋ, i be alifaa le ke la i faŋ na. Ite ye a je le i baa niŋ i faa ye ite wuluu, i ye ite kullii, fo ite keta feŋ ti, i barakata. Wo to ite baa fanaŋ ye dookuwo ke le, i faa ye kuu le tu i baa ye, i baa fanaŋ ye kuu le tu i ye. Bari ite be tambi noo la ɲaadii, i ka a fo yes, kodoo le be ite bulu, i ye kuwo bee loŋ. A korosita, ite a je la sareeti bayilaa la futuwo ye baŋ. Waatimaanoo la futuwo ye baŋ. Ɲiŋ koditiyolu le niŋ i la musoolu be problemoo kono. Nte si ɲiŋ ne fo noo doroŋ. Baraka baa, ŋa Jali bula, Jali ye sumuŋo ke. Time o sambi saayiŋ, a be baŋ na. Bii wo line maŋ yele. Tey programme bi dafa neex trop, macha Allah. Trop de. Suma gars yi rek, i kana ɲina rek, NJ Hair. Nka NJ Hair, i si a la. A siŋ koliŋ koliŋ siŋ. A siŋ koliŋ koliŋ siŋ. Mami. Ay waali wo borlaali ye n daŋ ne. Ay waali wo borlaali ye n daŋ ne. Ali maŋ a loŋ baŋ bori si nte moo bee la wo. Ali maŋ a loŋ baŋ bori si nte moo bee la wo. Ay waali wo borlaali ye n daŋ ne. Ay waali wo borlaali ye n daŋ ne. Koliŋ koliŋ siŋ. Te way. Oh. Fo ali maŋ a loŋ baŋ bori si nte moo bee la wo. Ali maŋ a loŋ baŋ bori si nte moo bee la wo. Fo ali maŋ a loŋ duniyaa ɲoo daŋo maŋ feeyaa wo. Eeyo, duniyaa ɲoo daŋo maŋ feeyaa. Tooɲaa, n danjaŋ, ŋe danjaŋ wo. Ɲiŋ ne be duniyaa, n danjaŋ, ŋe danjaŋ. Ay waali wo borlaali ye n daŋ ne. Ay waali wo borlaali ye n daŋ ne wo. Odola be ŋana ma ŋana ŋana. Ala ye moolu daa, maŋ moolu kaaɲaŋ. Wo le ye a tinna n ko ali ye duniyaa ɲoo daŋo maŋ feeyaa. Duniyaa ɲoo daŋo maŋ feeyaa wo. Binta Jadama, Jadama maŋ fariŋ sambu. Wo be n ɲe Josuwankoolu ye Binta kumandi n ɲe. N ko a ye itelu le bota Mansa Jennu wuleŋ bala. Wolu le bota Mansa Noola Waali bala wo. Keeba, Seefo Keeba Jamme banta. Ibrahima Jamme sumayaata wo. Ay waali wo borlaali ye n daŋ ne. Ay waali wo borlaali ye n daŋ ne. Koliŋ koliŋ. I know. Fo ali maŋ a loŋ baŋ bori si nte moo bee la wo. Ali maŋ a loŋ baŋ bori si nte moo bee la. Eeyo, bori si nte moo bee la wo. Tooɲaa la, bori si nte moo bee la. Duniyaa ɲoo daŋo maŋ feeyaa wo. Tooɲaa la, duniyaa ɲoo daŋo maŋ feeyaa. Tooɲaa la, n danjaŋ, ŋe danjaŋ wo. Eeyo, n danjaŋ, ŋe danjaŋ. Niŋ ali maŋ a loŋ baŋ, bii le ali be a loŋ na. Niŋ ali maŋ a loŋ baŋ, bii le ali be a loŋ na. Ali maŋ a loŋ baŋ, bii le ali be a loŋ na wo. Ali maŋ a loŋ baŋ, bii le ali be a loŋ na. Walla be n na jula ma jula jula wo. Siriŋ Dabo jula, ko kiima jula niŋ ɲaa kiima. Sakantaraw naani waataranka, boroboro miina niŋ ka doo miina. N be n na jula ma jula Dabo sanka. Wo dulaa be ŋana ma, Malaŋ Danfa Waali. Captain Yaya Danfa kumandi n ɲe. Wolu le bota ŋanaalu bala duniyaa kono. Eeyo, ŋanaalu ye a ke n ɲe. Biriŋ n taata Jaara Jabine Kodiya wo. Danfaalu baarata n ye Jaara Jabine. Eyo, Badibu danfaalu wo. Danfaalu dari wo. Fulankafoo moolu, Badibu noo kundaa janjoo diyaata n na. A maŋ kuyaa n na muumee bo Badibunkoolu ye. Ay waali wo, borolaali ye n daŋ ne. Ay waali wo, borolaali ye n daŋ ne wo. Ali maŋ a loŋ baŋ, bori si nte moo bee la wo. Ali maŋ a loŋ baŋ, bori si nte moo bee la. Wayo, duniyaa ɲoo daa maŋ feeyaa. Tooɲaa la, duniyaa ɲoo daa maŋ feeyaa. A jakanduta be ɲa siya tulunkoolu ye. Halimatu ŋa, Halimatu Gili Sedi Kan Moori. Halimatu Sedi Kan ye a ke n ye Maɲani. Amerikankoolu ye, Halima. Yusufa Jaasi, Jaasi Soriyaŋ. Wolu be ɲaameŋ to le Amerikankoolu ye. Baadiŋ beto, Aja Kanute Sankaranko. Juku niŋ Balafa, Balaŋana niŋ Tawula Kuke. Pa Modu Bojang, i Sankaranko. Nte le bota ŋaŋolu bala nanna Pa Modu wo. Bojang Sankaranka, Juku niŋ Balafa, Balaŋana niŋ Tawula Kuke. Landing Sali Bojang wuluuta Pa Modu la. Bojang Sankaranko, i niŋ wuraara jeliyaa la. Ali maŋ a loŋ baŋ, bii la ali be a loŋ na. A siŋ koliŋ koliŋ siŋ. A siŋ koliŋ koliŋ. A siŋ koliŋ koliŋ siŋ. Aha, a siŋ koliŋ koliŋ. A siŋ koliŋ koliŋ. Oh, a siŋ koliŋ koliŋ. A siŋ koliŋ koliŋ siŋ. Aha, a siŋ koliŋ koliŋ. Jali, tooɲaa, tooɲaa. Kasa. Jali, jali ye dulaa tee bari. Ŋa a loŋ King SO be daameŋ, ŋa a loŋ ko Kasa. Mashallah. A bante text walla a ye a fo ko a maŋ a taa moyi. King SO sa, tooɲaa lem Jali. Jali. N lafita King SO Sane fanaŋ so ɲiŋ sumuŋo la. Bari wo fo ye ke doo, ŋa a loŋ n bi taa wo le to. Ate fanaŋ mu, ate fanaŋ. Am na kenn mu ngi nekk di toppa Jali rek, mu ne pour mu wéyal ko, naka la tudda? Mu ne mu wéyal ko Bakary Ba song. Xaw ma kan mooy Bakary Ba. Jumaa le mu Bakary Ba ti? Bakary Ba song, please. Bakary Ba song. Ndeysaan. King SO ele. Maro jambe dile. Ala maro jambe dile, maro mala jambe dile. A maro jambe dile. Ala Ala maro jambe ɲaadi, maro mala jambe. Samango Demba borita, Samango Demba borita, Demba maŋ bori Fafala ke, Fafala ye a ki sansandala, keso banta, munko banta, Kabu ɲanco te bori la kele la. Sonko Nden Yanga. Alaji Bora, ke fatin juloo le fele. Wallahi a baraka. Juloolu niŋ jaloolu bota tiliboo la, ka naa tili Jijaŋ. I ye doolu dii mooroolu la, i ye doolu dii kela jawaroolu la, i ye doolu dii mansakeelu la. Bari ɲaa te mansa la meŋ si ɲaa suma. Faa duniyaa loŋ ma jii. N tuloo ye sinka a la, bari ɲaa te moolu la muumee. Fure baa kiikaa be yawmal kiyaama, wolu maŋ kuu ke Ala la. Tooɲaa le. Nafa, nafa, nafa moolu bambaŋ bari dooyaata. Dindiŋo ka nafa le kumbo, musoo ka nafa le kumbo, jaloo be nafa le nooma. Jali mara maŋ dii, fo muɲoo niŋ timinandiyaa. Doo si jali so feŋ baa la, wo mee naa jali mara muumee. Doo mee jali so feŋ baa la, wo si naa jali mara muumee. Jali mara kumoo be Sonko Kunda. Lady Sonko Ndeniyanko. Tamarata koto niŋ mara koli, wo be ɲe jamanin koli ya Sonko Ndeniyanko. Aisatu Susa Teri. Natu Jallo Konte Teri ma, be ŋana le ma o, ŋana lumaŋ bambari dooyaata. Mashallah. Bi Sonka sama Sonka o. Bi Sonka sama Sonka. Sonka bambali ka kanu banne. Simba fay ko ladi. Simba fay ko ladi, kurtu Simba fay ko ladi. Wo dulaa be na kooriŋo ma. Sankule ŋana niŋ jata jeenu, kooriŋo kumandi ɲe a sindankuŋ. Bandirankoli. N fansu Sonko Ndeniyanka, be ɲe Busumbalankoli ya Sonko Ndeniyanka, Mariama Fale, Ala. Bii maa ko bula duniyaa bee ti na wo ko banna muumee. Kuu jamaa le tambita. Tuma jamaa le tambita, ɲiŋ bee be Manso bulu. Allahu taala maŋ kuu kiliŋ daa moolu. Ali ŋa yiloo tu Mansa Tallaa ma. Jabaaru wayidu Ala, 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 Ala ɲimamba. Ala meŋ daata malaayikoolu la. Ala meŋ daata buna hadama la. A ko hadama wo hadama, Adama te feŋ ti muumee fo tumbu niŋ baaba. Ali ŋa yiloo tu Mansa Tallaa to, Mansa Tallaa maŋ kuu kiliŋ daa. I niŋ Allahu taala diyaata ɲaa wo ɲaa, fo a ye i jamfaa lumbaa kiliŋ na. Jali Batu, ɲiŋ kumandiroo si ka domo deŋ. Hello. King FM Sani. Waaleykum salaam. Be bisimila i la programme to. Kay, jali ye la juloo laa de, King FM. Kay, kori yiroo loŋ baŋ, fo paanoo loŋ baŋ, miŋ ne. I ye a commencé de. Yoo, be bisimila i la programme to. Ŋa ali bee kontoŋ, ali too, ali kontoŋ. A baraka baake, a baraka baake. Jali, ŋa i kontoŋ. A baraka. Yala hambe sawo. A baraka. A baraka. A be siiriŋ Brikama Ba, right? Brikama Ba. Yeah. Jali, a keta ɲaadi? A maŋ ke ɲaama. Sani Bala Mante gili kana niŋ kani wali, bobo tumo niŋ bobo sanko. Tuŋa mallambe loŋ fo dinkende. Suu diyaata keebaa doo la, wula maŋ dii la. Wula diyaata keebaa doo la, suu maŋ dii la. Duŋ be baa naa le bulu. Yammari wala la kumandi bee la. Faa duniyaa fele. Jaloolu ko faa duniyaa. A bee ka ke duniyaa le kono. A bee be tu la duniyaa le kono. Duniyaa, joŋ kana jutu duniyaa la muumee. Bari joŋ kana duniyaa muta feŋ ti. A baraka baake Jerry. Maŋ programme bee lamoyi, ali maŋ a loŋ what is the topic of discussion. So, Jallow la kooraa kumoo ɲiŋ, wo le ye n suula ko a bula ŋa call ke. Ŋa na moolu bee kontoŋ, lamoyiraalu bee kontoŋ, moo be daa wo daa to, aniŋ sponsor, a ko Ker Faro is our very own media platform. Yeah, thank you. Thank you, King FM. Yeah, but after the program, Kasa, you call me and then no problem. We have to discuss one or two things, okay? No problem. Yeah, a baraka. A baraka baake. King Eso. King Eso, a baraka. Ŋa to. N be daamiŋ bii hani Amori le naata i ye n buŋ a la, a te n duŋ na. Yo, moyi le King Eso. A ko ɲaadi? N ko bii hani kidi buŋ le naata, Amori ye a bee fayi, n ko a te n duŋ na. Yo, moyi. A te duŋ na, Mama Janke Wali Sada be duŋ ne ni. Wallahi. A baraka baake King Eso. A baraka. Jali hammee be n barama la. A baraka. Jali ŋa taa. Ala fo Eso ye. Fuuta niŋ Kaabu ye ɲoo saba naafoo la. Bari naafoo tuta Kaabu la. Fuutankoo te bula Kaabu ɲaa la. Koo maŋ sii maani baɲiŋo to. Mandiŋ, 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 Mandiŋ. Niŋ i ye a moyi Mandiŋ, Mandiŋ ka di. Siyolu denta Mandiŋ na. Jambe dile. Maro jambe ɲaadi, maro mala jambe ɲaadi. Samanko Demba borita wo. Samanko Demba borita wo. Demba maŋ bori. Fafala ke, fafala ki, sansandala. Keso banta, munko banta. Kaabu ɲanco te bori la kele la. Ala baraka. Nandi. A baraka baake, Jali, batu ko ɲiŋ kooloo fanaŋ sika. Mashallah. Hello. Hello, Nandiŋ. Nambila network. Juma Nandiŋ no? Nandiŋ no. Hello. Ɲanta kumandiro. Nko. Ha? Ɲiŋ mu full band ne ti, full band no mu ɲiŋ. Hello. Hello. Hello, assalamu alaikum. Nandiŋ. Be bisimilla la, i be live le. Baadiŋyaa Kacaa. Ɲiŋ ka diyaa n ye le n ka i kaŋo moyi. Bari i ye a je le, bari bii tiimoo bee kontaanita le. Nandiŋ NJ, borom kawar yu baax yi. You're welcome. Be bisimilla la programme to. Naka ngeen def de? Ñu ngi fine. Thank you so much. I really appreciate you guys' support. Thank you. Thank you. Nandiŋ. Jali, bari n lafita le ko na sista. Nandiŋ Banna, i ye a soŋ n ye sumuŋo la. Ɲiŋ duloo meŋ ka naa i ye a bula ɲiŋ je, Nandiŋ Banna, NJ Hair. Ate le ka ɲiŋ kuntiɲoo waa. A la kuntiɲoo duniyaa kono international. Moolu ka a order le biriŋ jaŋ fo Mexico, fo Brazil. Haa. Wallahi. Aduŋ hani karankoo niŋ a be i kuŋo to, a la ɲiŋ si a ke noo i kuŋo to. Wallahi. Feŋo miŋ bee bi jee a ka musoolu ko a ka fiitoo bondi kuŋo bee to. A la kuntiɲoo is original. Aniŋ a ka kodo, kuntiɲoo dii n na ɲintoolu. Ker Fatu staff la. Biriŋ Ala ye duniyaa daa, i maŋ kuntiɲaa soto. Ate le ye a na moo bee ɲiŋ. Nandiŋ moo ɲiŋ de sutura. Wallahi. Nande. Sala fo Jali, a kana ɲina n keemaa la, Madame Diallo rek dina baax. Waaw, Madame Diallo, a ko Madame Diallo, Nandiŋ Diallo, haa, Madame Diallo, ɲaa ntolu faŋo fele, m be Diallo bula kaŋ kooma jee, i ye a je Diallo. Waay, Diallo, a ko i kana Diallo bula kooma de. Madame Diallo, Nandiŋ, a baraka, m be bisimilla la programme to. Ala baraka baake, thank you so much for the promotion. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka baake, Nandiŋ, a baraka. Thank you. A baraka. Nandiŋ Banna soŋ n ye juu, Nandiŋ Diallo, a ko Diallo, Madame Diallo. Dina ñëw. Wayo nafa dante duniyaa la, ali ŋa kanuntelu kumbo dante duniyaa la. Nandiŋ ko ŋa kanunte kumandi, Jallo Jeeri, Fulo Lamini Jallo, Jallo Jeeri. Baluwo mu ntelu la yaakaaroo ti. Kuntiɲa waafilaa kanniŋ moolu bee benta. Niŋ i lafita kuntiɲoo bete maa la, taa Nandiya. NJ Hair, wallahi Jali, a fo ko tenteŋ. NJ Hair. Nandi. Banna. Nandi Banna Jallo Jeeri. Jallo niŋ Jakite, Sidibe ŋana niŋ Sankare fula muta Jaba Sirimaŋ. Lamini Jallo la seri. Wallahi, Madame Jallo. Bari duniyaa meeta le, daŋ te duniyaa la wo. Duniyaa meeta le, daŋ te duniyaa la. Ali ŋa kanuntelu Kumbo, daŋ te duniyaa la. Nandi wo, Ala mu n dii siimaayaa la. Madame Jallo Jeeri, Nandi Banna, i ni wula la jadiyaa la luŋ bee maŋ kaŋ. Moo soŋo le be maadiyaa la Nandiŋ. Moo soŋo le be maakuyaa fanaŋ na, soŋ te moo miŋ na Ala meedaa, Soŋ Ɲumaa niŋ Soŋ Dukure, m be ŋana le ma, Nandiŋ Jallo Jeeri. Woto niŋ meŋ lafita kuntiyaa ɲimmaa la. Wallahi. Niŋ meŋ lafita wig ɲimmaa la, taa Nandiŋ yaa, Nandiŋ. Ay waay. Hey. Ŋa taa de. Kana bala fayda, ŋa taa de. Ay waay. Man sama nga yëngatu waay. Ay du. Baraka. Ŋa taa de. Alaji Bora, Alaji Bora. Kanoo be duniyaa, kanoo be laakira. A fo ko teŋ. I maŋ a loŋ, moo jikintaŋ te baluu la duniyaa kono. Wallahi. I naa si faa le, i si baluu. I faa si faa le, i si baluu. Bari niŋ jikoo maŋ faa, i be baluu la duniyaa. Time banta le. Ali ya Rahmani ya Rabbi. Ali ya Rahmani. Alaji Bora muna be seeworiŋ. Ali ya Rahmani ya Rabbi. Ali ya Rahmani. Sali Joobu muna be seeworiŋ. Ali ya Rahmani. A fo ko teŋ waay Jali. M be seeworiŋ. Ali ya Rahmani ya Rabbi. Ali ya Rahmani ya Rabbi yo. Ali ya Rahmani ya Rabbi. Ŋa taa de, ŋa taa de. A dunta moolu la. Madame Fati Haidara, Bani Kuresi niŋ Bani Hasiminka. Wallahi, Jali, a fo ko teŋ. Aywa. M be ŋana la kili la, Jawara Diko, a diyaata ŋana la, Kerewani Janjuŋ diyaata ŋana la, baraka. Wallahi. Abulayi la seri, i ni wula la jaliyaa la luŋ bee maka. Sali Joob. Ali ya Rahmani ya Rabbi. Ali ya Rahmani ya Rabbi. Wayo, hanninkelu bee benta. Alaji Bora mu ntelu la yaakaaroo ti. Siisaawo kaŋ bii hanninkelu bee benta. Sali Joobo, Joobo Juba. I ni wula la jaliyaa la luŋ bee maka. Déedéet. Kora A be diyaamu la. A baraka baake. Jali. A baraka baake, Jali. Alhaji Bora, ɲiŋ, fo i si ɲiŋ repeat. Saturday kote, Saturday ka naa le. No, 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 no. No. Thank you so much. Ala baraka, ala baraka, ala baraka. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Card a maŋ sii. Jiibeerindirilaalu ko a maŋ sii, a maŋ ntolu fanaŋ sii jaŋ. Kaatu Alhaji Bora si liggéey loo jaŋ fo bii. So, a baraka baake, Jali. Thank you so much. Kono kontaanita baake. A baraka, i kontaanita le, a baraka baake. Comme ka a fo ɲaameŋ doroŋ, Gambia, ŋa moolu soto jaŋ ne minnu ye a loŋ ko i ye aadoo niŋ cosaanoo faasaa baake. Jali fanaŋ be wolu le kono, comme n ka a fo ɲaameŋ doroŋ, ali ka ŋa buloo duŋ ɲoo koto, n ka ɲoo sembentuyaa, n ka ɲoo faasaa Alhaji Bora, wo loŋ Gambian diŋyaa ti. Kaatu ko niŋ ko ntolu fanaŋ ŋa ɲiŋ ne soto jaŋ Alhaji Bora, n maŋ feŋ doo soto. Ŋa ɲiŋ ne soto jaŋ. So, Jali, n be a fo la i ye ko moolu ye i la music o, i ye a appreciate baake le. A baraka baake, ŋa a loŋ na jiibeerindirilaalu fanaŋ bee be kontaaniriŋ baake le. Na technical fanaŋ be taa. Bari Alhaji Bora, janniŋ n be taa la, bii nte fanaŋ Gamwax, Omar Dabo, ate la waxo ŋa wo le duŋ tenteŋ. Comme ka a fo moolu ye ko, all the time, Omar Gamwax, a la waxo is the best. Waxo i si a duŋ noo 10 years, i be a kuu la. A buka. Quality. Niŋ ite ye ɲiŋ duŋ 10 years i maŋ a kuu, woto feetoo le be. A buka fenke. A kola buka taa sali. Kola buka taa. A ka tara tenteŋ ne, Gamwax fanaŋ be a fo la i ye ko i ye a baraka baake, ka a buloo duŋ moolu koto. Bari hani saayiŋ doroŋ, janniŋ n be programme o soroŋ na, ali kana ɲina NJ Hair. Niŋ ali lafita ka meesoo. Waxal góor yi ñu jëndal seen jabar yi ak seen jànq yi. Jaakoo ye meesoo saŋ a ye. Bari jaa buka ke pare, ate mu village champion le ti. So, NJ Hair fele Sali, comme ŋa a fo ali ɲaameŋ doroŋ, kabiriŋ ŋa programme o start, MJ a ka products olu miŋ waafi, ɲiŋ mu bleach le ti, saayiŋ sunkutoolu ka a ke i la meesoolu ɲaato le, i be install la pour a ye look natural, a ye nice. Ɲiŋ doo fanaŋ mu glue ɲiŋ ne ti, ɲiŋ doo mu, i ka a bondi, glue remover ɲiŋ i ka a bondi, ɲiŋ doo mu wax le ti, ɲiŋ ne ka a ke a ye ɲiiɲaa, a ye smooth. Bora ko di niŋ i ye i buloo duŋ a koto, a ye taa fo duuma. So these are the products n niŋ ka minnu waafi. And eyelashes as well. N ka a ye suruwaalu ko de xefaa ŋi niŋ, wo fanaŋ bee be jee le, minnu ye a loŋ ko de 100% good quality, ali ye nandiŋ NJ Hair, ate ka niŋ i lafita full package la, a ka a bee le waafi, i be daa wo daa, Gambia daa wo daa, bantala bankoo kaŋ, i tara ali be saatee wo saatee. And the bonnet as well. Yes, exactly. Niŋ i ye a contact, niŋ i lafita ɲinnu bee la rek, a be a bee kii la i ye naŋ ne, easy. I faŋo si sii i la suwo kono, i ye i la meesoo install, a te koleyaa la i buloo kono, a maŋ jali i taa salonoo to. You can do everything by your own. I te bataa la, feŋ te i soto la jee. Ala baraka baake. Aduŋ fanaŋ, moo doolu fanaŋ bi jee, comme ça ka ɲiŋ lafaalu ye jee. Ɲiŋ hani i maarii niŋ i maŋ a ke noo faŋ ye. Moo be soto la le i la neighborhood kono miŋ be i maakoyi la. Wo maarii ye i maakoyi wala i fita, because ɲiŋ product o Alhaji Bora, hani i ye a samba salonoo to, a te i la meesoo tiɲaa la, because they are good, they are quality. Niŋ i ye a je nandiŋ faŋo ɲiŋ naata, lafita comme ça ŋa domandiŋ fo jee. I ye salon to taa jee, a maŋ ke n be salon tiyolu la business o n be a saboter kaŋ. Sometimes fanaŋ salon tiyolu ka dookuwo noo le, bari waatoo doolu niŋ a benta ɲiŋ banna saloolu niŋ ɲiŋ Sunday bicoolu teŋ, summer time olu niŋ kuu koteŋolu. Hani i ye dookuwo noo, i ka moolu kuŋ hawjutoo ke le, dookuwolu be ka beteyaa. Bari ɲiŋ is very reasonable, is very affordable. I faŋ niŋ i maŋ a ke noo, i be moo soto la suwo kono miŋ be i maakoyi la. A si tara ite bulu, a si mee, a si i maakoyi noo. Because ŋa a je le ko niŋ doolu taata salonoo to, niŋ i ye i install, baawo install n be wo loŋ tubaabu kaŋo to. Usually what a lot of people do, usually what most people do, comme man nu ma dee def, dama dee just dem YouTube. I go to YouTube, I watch how to install hair, and then ma teg suma product, and then I follow every step. It's easy that way. Sali Ɲaa Jaata, bari ite ka taa noo YouTube. Bari moo jolu le bi taa YouTube miŋ be tubaabu kaŋ moyi le? Kana a je jaŋ sunkutu jamaa be pare kaŋ i be yayi la ɲiŋ siloo kaŋ ɲaŋ, hani fo kaŋ na niŋ i ye a dii i la i buka a samba. So, comme ça, n si a fo ali noo ko fanaŋ, Sali ka miŋ fo, you can go to YouTube. Exactly. Website olu be keeriŋ ne, i be a loŋ ne i be i faŋ ke noo la ɲaamiŋ. Because ɲiŋ fanaŋ maŋ tara easy ti, i ye wikoo fanaŋ ke i kuŋo to. Misikoo ye tara diyaariŋ, moolu ka a tomboŋ i nooma, i ka a laa i kuŋo to. Wo fanaŋ maŋ diyaa, walla niŋ i ye a ke i kuŋo to, a tu joloŋ ne ko niŋ siisoo tiyo wuta, a maŋ koyi. A baraka, ala baraka baake. Na technical fanaŋ be jaŋ ne, Sir Charles Fat Silla Mami. Ñoom tam ambiance nañ fi de. Waaw, ambiance nañ fi kay ñaa. Lamin Fati moom moo fi toj. Fecca na be buga dee. Itolu fanaŋ. Ngay kema. N be na sponsor fanaŋ Alhaji Bora, n buka tuwo fo la doroŋ Alhaji Bora. Na sponsor, n be i tentu la, n be i jayi la baake, i ye lannoo miŋ soto, I i ye i buloo dundi Kerr Fatou koto. Kabiriŋ ŋa Kerr Fatou commencé hani saayiŋ. I ye jikoo miŋ soto n ye, n fanaŋ ŋa wo jikoo le soto ali ye, m be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, ŋa ali For the first time in the history of the Gambia, Gambia Printing Publishing Corporation proudly introduces the Billiomatic exercise book printing machine. The machine has the capacity to print more than 20,000 books per hour. Yes, 20,000 books per hour. It also prints magazines, newspapers, calendars, flyers, normal books, and all kinds of printed documents, plus items at affordable prices. With the Billiomatic printing machine, GPPC can now render high quality and non-size restricted printing service supply across the sub-region. Rush now and partner with GPPC for all your public and private printing service needs. Print with us today and you'd be offered highly professional, reliable and efficient service delivery by our team of experts. The Gambia Printing and Publishing Corporation is here to meet all demands and is reliable at all times. For more info, contact us on 437 4493 or 437 4402. GPPC is Gambian and it's yours. A keta di? N be jaŋ ne, a be ɲaadi? Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, korita. Yoo, ŋa transfer le soto. I ye transfer le soto. Haa, code ɲiŋ jiibee. Ok. N si i la ID soto noo? Haa, n si a soto noo. Sorry. A keta di? N be jaŋ doroŋ. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ. Bari ali la service o tariyaata. Because ŋa moo kii jaŋ ne nuŋ kunuŋ, bari a tariyaata. Jaŋ ne mu Yona Forest de Bureau. Gambia tonkoŋ naanoo m be ali ye a bee le. Haa, biriŋ Koyina fo Kartong. Bari i si kodoo kii noo Kartong niŋ fo Bolong dulaa bee to? 56 branches moo le soto Gambia jaŋ. Haa? Gambia kono aniŋ Gambia ye bantala bankoo le. N ka kodoo kii a bee le to. Kodoo siifaa wo siifaa, fo falindiroo, fo ɲaadii, i lafita meŋ meŋ na, kodi topatoo niŋ kodi maroo. Jaŋ ne mu number one ti, ɲontaŋ. Anduŋ fanaŋ n naata another enterprise soto le. Wo le mu ɲiŋ ti ko, domoroolu fanaŋ, ko wolu fanaŋ be fiiri ali ye le daa diimaa aniŋ domoroolu minnu fanaŋ beteyaata. Gambia daa wo daa, i ye a loŋ ŋa kumfaa kendoolu soto ali ye jee. Haa, wo moo ye wo diyaata. Haa. A fele n taa. Niŋ wo ka, niŋ meŋ lafita ɲeeleŋ kendoo la, i bi naa jee. I ye a loŋ i buka ɲina kuwolu la, abaraka baake. I ye a loŋ ntelu cosaanoo loŋ. Abaraka.